Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lou leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma Lo uanganga Whamanu mawhawhetai Io e mai le vavau e o atu le whaavavau o lau pule au au lea tamai. Au a matou a matalia fui fe au mga luenga o le ne yaso. E walau lava I le pule au au lea. Mori mori atu lea ngang whawhetai o le whamanu ma whanetanga. Tusa o loa lofa tausi lo matou ola. A matalia fui fe au o ne yaso. Te ngai fui si ufongotai au fau mana po kala masani. Manu a tele. Atasi mai le atuiva mana aanga ia e whengai ma tiutione nei aso. Uina mai longa pa ia, tau toko inga I mātou. Maua sovi inga I mea umwhai una mātou whaia. Ai o lapa mātou tangata. Pamangalo I mātou umata mai, toto po ia o e kiri soro mātou ori I matwhaora. Amene. Malanga elelei oe elelei oe
lo fa'amaoni, lo angalelei tama, lo lea malosi. Ia o le tatu proklamasani ia o te ua o le manu tele le fionga ia le tuiva o le Kristo loso au ia malana paanga o le o Sami Reyes la ua ia o le apatautaia tatu nanga o le nei e fiafi ia ai paia o masui o la unei e mōrmuri atu le ngā whaapatai Samoa ia e tusa fo i o le mawhai o na whaapanoina lo taimi ia e mai moinai ia mawhatasi mai pia o na tautuaina lau whaafungaanga lau mai moanga e le si ufonga o tai au fōu ia e ala ilana o kalame o le manu tele o kalame masani me se au alofa o fasili ia ma paenga o le tūranga tau whaapisinisi ia le nala o lo sau whaiatu le li o Sami
Reyes ia se temi foi ona faatanoina lea i le uiga o nisi o lapo kalame ia ua lava le tautoina o le community o Samoa i California nei ia o le matou faatalofa lea le faatalofa atua iā te o Samoa ia i le ia ma le mamalu o lo tatou atunuu ia over to you, Crystal. What number are we on? Yeah. Yeah, Patalo Fa'atu. Hello, greeting to you all from me and Sarmi. Hey guys. You know, umana Patalo Fa'atu mato pule mato Fa'atonu le pionga tu le epas Fatai Su'a. Ale temile nei o le afia ngaya I lo tato matato news. Fatalafatu le si fonga le taia fou mai Samoa ma na Tamua. O langolangoina malo si mo lau whaafonga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company I Anaheim, California. O lo tu mau pea whau tuanga o timu ngā mamafa mo lo tātua tunu. Whapena fo I lo longa peitai o whaleo ngai na nei whau tuanga o savili malolosi. O winga lolo wao le tau lo o iei pei lunga o Samoa mai a fua mai se vaengo pea o maa o le ea. Lea o lo o iei lunga no le tunu. Ma whaatu mawoina ai timunga I lunga o Samoa mai mamafa inisi o vaenga I whatau tau savili. Inisi o taimi whapea wila ma whaititili o atu I lea soforaile. O lea whaamaro sia pea whautuanga I pe o na ta ua I lunga. Ai o awhianga e ono aria e mai ai o pua o le maa se no whanga malulue o no lolo vaia no whanga I tawhaala e ono iai foi ele solo I awalama no whanga maa walulunga. Ai o lo longa I vaitafe ma no whanga e awhianga o fie o savili e malolosi ma whatau tau I nisi o taimi. Ai nisi o tala wale masino tala ave o maliu le li ia onga a le University o Samoa tu au maletino. Ina ua savali li tolu tau sanga o talia se tau nuunga. O le sosuenga leo. Ma fai whaala wa I tele ai loa e tangata le wha amasinonga o lea mata au kuilunga msota inga tele vave. Ma ofisa wha asala lau. Ma alo o toso lava le na wha amasinonga whaala wa I tele li teimine I lungo Facebook. Ai wale ai lava se tala mai le malo vanga na ai le wha apea mai. O lo o whai ele sosuenga le lo ia sili I le whaila o le sosuenga leo. E tai o leo mo na e ne I lunga. Le moli ai e leo le isi fo I leo sinia. Sa whai e sosuenga le mta ukulava lea. Pe fo ena moli mau mai e le fiongan min staff ato angam whai ngā whaiva. I se whaatala no anga whaala wa I tele. A asiata mala au le mali e toa polata e vao le ua te a Fosi Schmidt. O lo o mautino lava le mafua anga na savali e se ai le sunga la auli. Male whai ngā malo le HRPP tau sanga watua nai. Ona o le saa I lio le amio tonu. Ma toe fo I ane lava I le palemene. Whaatu le vaenga whaupwhai e le fast le ana tau la muai. Pe tai. O lo o ata ngia I ana saunoanga le whaatanuanga lea ma asiata. E iei fo I se isi fo E iei fo I se isi o lo malosi. Wa la whesanga I nei. Mai le pulenga. O le fast po le whaatuatua I le atua Samoa watasi. O fola ia la auli le fou le tulanga ia te ia mai o le atali talipea. Peitai, o le whaatutuanga na ave I le leo na whaia su engol maliu tu au. Ma ua mōlia I nei leo. Ono o le awala na whaatino ila na su enga. Sauno aila auli o le mta upule nei. O le awha nau mai ai se mea le lei mo le mta ngā luenga o leo. Mai le fou fo I tapisa o le tunu I whainga whaala atua. O tutupu I tutono o le ofisa o leo. Mai lava I pulenga watua na I e o mai nei lava. O tala lau manu ia lava na, po olu I tau o whianga I pea ma le pulenga le mtanga luenga o leo. Pe fo e no whaatonu I nai, le minista o leo le fionga le fau Harry Schuster. Le whaase e ese ma le su ino le mta upule le maliu tu au. Ai wasilia le lua tau sanga mulmuliane, talu ona to alia le su e ngā leo, se ia o mai nei. I le whaamsinonga whaalawa I tele, lea ua whaia tangata lau tele I lungo Facebook. E le fau le presidente o whaamsinonga whanua masua whaoia I nei. Awa o se whaamasina ua tele tau sanga o ngalue le whaamsinonga mawalu ngā Samoa, le fionga le sa tele rapi wa ai. E le fau fo I le presidente langolango, o lo o iei nei. Ai o stamali I waloa fo I tau sanga o ngalue whaalo ia, mai sa abea fo I maleo. Pei tai.
O le koe o atu mata upu anu uma ainga le whaamsinonga whanua mo suafa o whaitau tausanga o taatia, pe amal tolus fulu msili atu tausanga, o taatia mai whai unga whaamsino no fo inga o tuanai. O stasile o la asanga wa mata itu nei e nu uma ainga, ai o afio anga, ise whai unga, ai oni whau tuanga, o pale mai male no fo inga fo o lo taitaia, le whaamsinonga whanua mo suafa Samoa. Toia e lo whaamsinonga whanua mo suafa le whainga malo o iei nei, ma whaasolo lo mata upo pili peitai. O le pili e le fiong anga o le vi ma la mutu i sale i moa, e anga i lava i se whai unga o tolu sfulu tausanga, talo na taatia, o tu so le vai aso talo na taatia le nā tāl sanga le whaamsinonga. E tali ai, pe talia le toi whai o sa suenga le whai unga o iei o le whanua, e manatua whenga o le lātou whanua mwhaatino ai ngā ruenga o le suaina le o le tua oi. O se mta upu ave fo iai le lolongo o Samoa i se whai unga whai a le whaamsinonga whanua masuafa. Talu e le na upolu o tupua ia tūlanga o le tuela langa ato o pili o whai unga o la tal tolus fulu pe sili tu foi. Talu o na taatitia mai whai unga ano fo inga whaamsinonga o mawai o le whaamsinonga whanua masuafa. Le nofo ese atu o fo mai mawhale mai whai tu malo i savai e peo sa taua sa fotu sa tupa i tea leisi lea i tu o tanga i eile malo mo ngā ruenga whalau tele. O whaia nei, i mau tanga se ngase whai tu malo le mo tele. E peo na lipo tia ma iaile abatu ele malo. O le ngā ruenga wha tele i whalma i sa taua, ma sa tupa i tea i se company kamuta a le Shen Construction Limited i le tawe iwa se lau, whaasa fulu ma le 2 miliona, fitu se lau lua tasi tā la. Ma lipo tia ele Samoa Observer mai le i tu lau le tanga ruenga o tupe. O le aunga o Napolo Keti, o le toe whaaleiam si tia tūlanga taul suifua malolo ina i Samoa e au fiai, ma le toe whaola mai o komiti tū mama e pe ona sa sawai, i le silia 5 fulu tau sanga butuanai, ai o le aunga lava ia whaaleia le suifua manuia lau tele o tangata nu o Samoa. U whaase ane nei le sungana nai so valanga iava, e whaulu iai le ofisa au tu o le Pacific Immigration Development Community, PIDC, lea olo o i Samoa le motol faltupe o atina ai savalalo. Olo na vai aso mua le neile na ngā ruenga talu mai le amatanga o le masina, ma ave i ai le wha amalo ilo na tofi ngai le wha ulu o le official whailau tusi, Mr. Aquila Ratu. O tele se ngava au le fo itamali i le lusu tolu tausanga o ngā lua i le malo Samoa le official pāle miemal kāpeneta, sa ave masui officer sili, tu tau pui puinga fumlanga inga, ai mai se ofewa inga i vau tua oi whalvau malo le Pasifika. Le si whongol tai au fōu mai Samoa, milana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Yep. Tui whatalo whatu pōi. Welcome back to the Silver Ponga Oi Tai Au Fōu. Ile nei a fiafi, ia papia po ile manua tele program. Ole nei teimi, au te batu lava papai tele lava ya oile uso a le ilua, a me tanielu mo launga luenga fi ta, ma lo lofa mai a te mato i nei Amerika, ma lalo langi a to wo e ngā lue ma losi mai e deliver mai mato news. E mana ia whaalonglongo atu fo'i e news mai tato motu i Samoa. Whaptai lava mi whamanuia le atua ia te oile uso. Ale nei teimi, for all those who just join us to the Siupaponga Ole Tai Au Fōu, welcome, welcome, welcome. Ale teimi le nei, ol ato whapoponga tu loa, i le vii e au fia umai lava savai u polu manua tutuila. And this is our VE. Manua tele matutuila, ua whapupuina, ua sauni nei ole mineula, ole hafoi ia pia. Manua tele matutuila, ua whapupuina,
again to see Fonga o Tau Fo, Fafeloia Tato Uma, those who just joined us. And I miss a lava Fafeloi Wangalo Yata Mangalo Maya. Wangalo na Fafeloia to Foia to Le Mato Pule, CEO ya La Fiona Tuilepa Baptaisua. I miss a Foisiana Valetua, beautiful wife here. She's with us, so Soli. Soli Sua. Welcome. Nice to see you guys again. Okay. Yeah, wafia. I love mato pule. Yeah, olea ola avese temi. Ese fa felo atu fa felo ya tuai ya sami. Ole wafia fi lava sami ba ya to lai. It mention my auto lona ingoa. You know, o sami ole Mexico. Ola na ya na tala for my. I've never had friends this many. I'm so happy, Crystal. I'm so happy, Crystal. I have a lot of friends. And I said to Sami, can you believe these are Samoan people? They are my people. Oh my gosh, you're so blessed. Okay. Hi, Sami. You want to say something to the audience? Hi, and to guys. your fans? Thank you for being here, watching us every Wednesday. Thank you so much. We love you, and thank you for your beautiful comments and welcome me always. I love you guys. I hope you're enjoying the show today. Any more? So later on, we're gonna bring you our fashion as always. I hope you guys enjoy it, and so I'm happy to be here with Crystal and Ty, the director, and Thai. so Ty. And thank you, SOTF, for always having me. And we send you always our love. I hope you guys enjoying today the show. We always try to bring you the best. We All love right. you. All right. Thank you, Sami. Welcome. Pia fias papa fines o wo la wi lo ye wo tela na wo sa mo. Okay, ole temile nei audience. Ola o tulo tato e tato pasa longa pa pi sinisi. And pa mole lava pa poponga mai se ola teme lona lua le wo fire to yeah, me pa pisinisi, pa salonga pa pisinisi. First of all, we're going to go to our life insurance advertisement. Ole life insurance le, ole First Financial Security, or FFS. Ole main stores, ole life insurance le, ole living benefit, male cash value. So e lua mea ta ua tele e maua ole cash value, and that's a great benefit. Ole benefit for ilea ele tau ele peo tele o isi insurance e to a maua lava ina ua maliu tangata ole ne insurance, life insurance e mawhai lava na tali e oe a lata soifua e base lava la ilo tupe wa umanga contribute tonu po wa umana e lai whaaputu te tonu mai o pe mengi umai e tausanga ia wa pasi o masina. So se life insurance very valuable for all of us. Yeah, ole si foi mea mana ia ele ne insurance. Pole a lava le to ainga long-term illness you have, ia le cancer, diabetes, yeah, high blood pressure. Yeah, maisi lava ia tu ainga long-term illness o mai ia e leto e o ese matato e alu lava msau a sau fo ia to sau fo e alu ia to sau o mai la ia pole a lava le mai e mo wai oe e qualify lava oe ile ne insurance. So it's a very good very powerful very valuable insurance. Very beneficial insurance to all of us. Yeah. Susu watu loy apply fa mole ile ne insurance. Yeah, for inale yeah. Mafai on a cover lo ainga wa ile lo lava le me tupu a lie protect cover
tātou a inga ele insurance lea. E mawhai po ina tō mai papo le tupe e whai ai a whaamilawe a meisu lava le retirement. Wai ei te me le se tupe a o le mawhai le cash value la le tōna insurance. E mawhai ona cash mai o I whafo a waro yo whaamilawe. Ia ole tangata po le owning ole ono nei insurance o o mata afa ratami le numera le la ata watu fa mole bala au twai for more information. Yeah, maisi ala SS ma ala matango fie ma value de tonu ole nei insurance ele o mawatele atu au isi corner alai ai malava ya information ya ratami mata afa ratami ya ma ole iva fitu tasi tolu for pa fitu tolu lua ratami fati lua ya mali fale tua ya sherry fati lua ile 5 o tolu lua valu fa ono fa iva wala awa tu loa ai oe te whatuai ia protect loa inga. Again, ole life insurance. Ole life insurance there is called FFS, First Financial Security. Again, please contact atu ia le susunga lea ratami fatilua ia malipare tua ya sherry fatilua ile 5 o tolu lua valu fa ono fa iva ile isila numera le fetalainga yamta afa ratami fatilua iva fitutasi tolu fa fitu tolu lua ia ole tato life insurance le na while what yeah, lona lua tato pasa longa pa pisinisi ole performance auto. Ole car dealership. Ole car dealer le fa atau wai ia used cars. Not used cars so mai pa atau wai. Apa bear lai le so vale. Yeah, this is the perfect car dealer for you to go over there, take your family abatulo ainga. Yeah, apply so vale ma olo o whaataritale mai ai le susunga ya Aiki, Manda and George. Ya le telefoni le la awatu. Telefoni ya asi awali ya fisosoani ya ale a fisosoani ya tili ya te auto malava na pele ai so credit leanga credit. Ai afo inale o nai tama ia po nai ali ia ole wani lava ya o ia maua lava ta valelea that you desire, right? Ole telefoni 5 lua ono iva 5 ono iva o pole ono iva selau ia ole silea numera iva o iva ono tolu lua ono 5 ono tasi. Again, this is the performance auto sales. It is for the used cars. So, lot of us say, "Leni ta avale." I watu lo yeso used cars se pe ya ole ta avale fo pe a moa nele ole ta avale le. Okay. Yeah, say to ba tato ta avale car dealership. Ifale ainga. Fale ainga o tato o mai nei fale ainga. Boasa Restaurant. Eto a tele o tātoi nei I Southern California, wo atu ai ma laui lole nei whalaenga I lana poit au nanga I tata tunuu. Olo ia ele whalaenga I Kaisen on Maine. Papso tai atu le ona le nei whalaenga ele susunga le ya Junior Boasa. Ia, mai tina ya teo. Ole telefoni lea. Tolu tasi o, iva 5 lua, o lua,
Iva Fitu. Again, this is the telephone to this restaurant, to Poasa Restaurant. Val awa tu loa ile pule. O Junior Poasa, Poasa Junior, ia mai tinale o teo loa falava a tele lolo fatau, ia ke ilava o batulo free bread. Again, 310-952-0297. Susua tu loa ma a batulo a inga. Ma susua tu loa fatau se mea tau sami ale toa ina. Ma ale lo matua. Lot of pastries, a lot of Samoan food. All kinds of food you can think of. E mauai I le nei au onanga le nei fale ainga. Yep, pa tai whaawaponga o le isi le la o atu tātou I le isi fal o loa. Po o le restaurant, e tau o le OCI. O lona wing o le OCI, o le O o le orange, C o le county, I o le islanders. And this is the county where I come from too. OCI store and restaurant. O le nei fale ainga. Mali falo loa. E moai so se pastries. E a mata na tatala mai lea fal o loa po fale ainga I lea so lulu. A so tofi, a so falreile. Ai o lo le sonai. That's a big day. If a tau wai so se mea ai vela, mea ai Samoa. Ia so atu loa. Ia o mai aile. Mawai so se mea tau sami wha Samoa. A wā lo fina ngalo ma tau a inga. Ia a wā foi. Ia. So mea ai e mole lo matua mai ma le toa ina. Wha mole so atu loa ma watu lo a inga. Wha tau tau mea ai tau sami. O le ono ina palo loa ta taun tato wala awa tuai I le telefoni le susunga ya mufui ava for lona beautiful wife pale tua ya Kathy fui ava I le 714-591-5092. Again, 714-591-5092. Call them up at the OCI. Patai lava mo le au aunanga a wai tato atunu. Yeah. Ole a luatu loa Malaysi tato kaidila. Yeah, ola pa ulo pulo. Sami fix my pulo. Yeah, Malaysi kaidila. Ole Aaron Dodge kaidila. Ole kaidila lea. If I tell why sos to enga ta vale, it's a car dealership for all their new cars and used cars also. Yeah, mo wai ta vale wa umana faonga used cars. Yeah, mo wai fo ta vale fo. Ole nei ka dila o lo Kate le North Corona. Ai mana o mia so ta vale mo le tausanga fo. Yep. I said to I feel mana o oe se ta vale fo. This is the right car dealership because they sell all kinds of new cars. Oh, you just call this number and you will get all the information. 213-840-6556, 562-212-5014. And please ask for Brian. Okay, ole susunga le a Brian la sosoani ma losi tele ya o malo ainga ya moas to taavale po se use card poi. Again, number 213 area code 840-6556. The secondary number is area code 562-212-5014. Yeah, mawo o mai nei tātou. Ile isi pisinisi tolu lea. O pisinisi e. Ole Paradise Supermarket Store. Ole o mawai me o puletasi o fashion. Uto tanga e mai fashion here. E whai atu ma ua masarmi. Ia maisi fo I puletasi pa Samoa. O mawai to tonu I. O loo iai fo I to spaia. Yeah, invest your money on God's holy book, and then He will bless you tremendously. Olo mawai foi arts and craft, all kinds. Leo se fale pio le Kmart po se Target.
it's a Polynesian store. All the things are in there. Mo me Samoa, o Tautalima, o Kaulima, o yai foi mea ai tu apa, ia lo yai foi ia pusa povi, talo, fai, pusa pipi, ia I me se lava le la o mai Thanksgiving. Yeah, you're welcome. Welcome to buy and I will give you a discount for Thanksgiving. Okay, yeah. Ola ufalolole na o etau ole Paradise Supermarket store. And you just call me and ask me any questions and I will feel free to answer all the questions you may have, okay? Ole lona lua ole Poly fashion. Poly means poly representing Polynesian. Holly means Hollywood fashion. Yeah, lea wato tanga e mai ile pule ole Holly fashion. Yeah, o singoa le o ia le ole professional designer o ia le designina masui umane poetasi fa Samoa fa Polynesian and also fa America fa Hollywood. Yeah, to inga fashion umai te mafau fawai. Yeah, my fashion umai fashion model ato every week. Yeah, maua umai toni o la display uma ato atula. Yeah, maybe you may be bigger, you may be smaller. I paulava ole style na e mawhai ona whatele, ona oka, su yellow awful, big size, small size, whatever kind of size. E mawhai seeing wale, he can do it all. He's a magician. He will do miracles for you. Okay? Oh, te popole le price. Paulava me te nau ai. Ia e fia le holidays. Ia e au le lei. Ia moe oe le happy hour, the happiness throughout the whole holiday season that we're going to come to. I am moa lava le fia tamaitai lea. Ile ofu manaya, all right? Yeah, ole isi business muli lela pasa la water. Ole Chris's room and board. O Chris's room and board. O fale ia. O lo no foi tangata e mana o mia fe sosoani o tamano loa leani to alua o kia e to alua o e to telo tamano loa. O tamano loa o leani whanau e tausia la tau. Iei whanau o watia I fo I whanau. O tangata o fia e le fiole nursing home e mali liu ai. A o totono o fale ia is so peaceful. It's so secure and it's a peaceful, secure and a lovely environment. E whawhanga 3 meals a day. E iai for mai o atu tonu, e iai nurse, e therapy, whatever kind of medical need you have, e atu for mai tonu, eva ai o e o for your medication, e deliver atu fai tutoa mo o lea. So it's a very secure, peaceful and safe environment. Yeah, mo o lea tina, mo o lea tama, wale ai so whanau, po wale kea fai tamiti ya o matu tua, wa o lato fai lato aingam lato whanau. Yeah, my place is for you. Kola mai, it is pitu tasipa, lima tolu, balu lima fitu o te utau ngalo lang kele kolo au ia lau phone. You know, when you don't call your number, you kind of slow in remembering your number. Anyway, se yai tangata sa moa kolo mai lea skeke, whapsota I mai au ona o se tala whanoa noa lava wo ia la tau o isi tangata whai mai ua le mana o mia la tau ainga la tau I la ea pale ua pressure tele la ia o ia a lo matua kolo mai o le se tamapo se to ina wa kolo mai wha mai wha mole Cristo alo wha mai waitangia lava ea ulo ainga wha mole Cristo e maua se potu. Ia la toa le wha malama anga moni wha maoni ma neia o le fale
o ufale uma, it's a Christian-based home. E whai lotu every evening. A saula o ele i lotu lo o langa so I fo atoa. Ia o I nei mo wai o il whaotanga. Whaotanga ia Yesu. O lesin po I mea na a wina mai lea tuatangata ia o whale ia. Ia maua le whaotanga. Okay. Ia ole tato. Ia again, whaasota I mai au. Le atuiva o ali'i Crystal aso au. Ele 714-553-8570 again. My number is 714-553-8570. Ia ole tato au nanga pa pisinisi na batuelo whaptaitele ai tato pisinisi taitasi ia mole to au nanga I tato atunua me se fo isi uponga o tai au fo ile lango mai on mato nei TV. Mato nei radio program every day. May God bless you all. Patai. Ole teme nei. Ole a sao lole vi o fale a sao. Ale la si siva toi ma ua. Ma soimi. Ma ai fia siva po ia soli. Se sau soli kako siva. O oe po I kawanga. Ma fale a sao. Oe wa ole oi I. Okay. Ole vi o fale a sao. Fale a sao o tato vi I lea. Fa fofonga.
Ia, whaptai lava, ona sae mai moa mai, mātou po i nei, si uwhaponga o tai au po, welcome back. Ole taimile nei, ole awhia ngai ai lo tātou, ma aso whanau, yeah, birthday. Ole māsina po i nei lo aso whanau. Pai, ole, this is my birth month. Ona ole aise, ona ole aso lulule nei, e whai atu ai la upo kalame. A la o aso whanau, ole aso sa nei. Ia, a o atu no, a o atu loi le aso sa le sau nei. Ia, whai lo sau tatalo. E venga i le atua. Ia, whamanuia Christo. Ia, o au le, o e atu ai la ona se fulu tausanga. Ona se fulu pitu. Okay, so, yay, happy birthday to me earlier. Anyways, oto umalava na ile o loo mai moa mai ile kona, ile wha tuli manu o le lalolangi, o loo e wha longo mai po whea lava me o e iai, o e ala ai po e whainga luenga foi. A o neilo asa whanau, ia o lea la alu wata se matou, whamanianga tele papitoa mo oe lea e ono nei le asa whanau tele. May the Lord, may the good Lord bless you tremendously with great joy, with deep happiness because of your special day. Happy birthday, Sammy. Happy birthday, everybody. So, okay. Okay, ole tō pesele nei whaponga. Yeah. Whaptaitele tulava ia oto matoa pionga for wishing me an early birthday wish. Thank you so very much. Yeah, tote loina. O hawe a toa la uono se fulu malefitu ile aso sa nei. Vai vi, ia le atua. A foi nane whaimea ia shauwhanau, Mummy. So which day you going to celebrate as your birthday? O whatua, langai e whamailau tina, o oe na whanau lea so luas fulu ono November. A lo waso whanau e se sele whaingo lea so fulu lua o November. Ia, o whai alu tausanga saulea tausanga whamailau tina. O lea meu celebrate e fule lea so ne lo o so was whanau. O le aso whanau a oe, o le aso lua se pulu walu. O waku se mama, ngai whai mai, o le aso lua se pulu ano. A ngai whai mai, o le aso lua se pulu walu. A le whai mai lau kusi, lau passport, ma lau aso whanau. O le aso se pulu lua o November. O whawewhea la waku se mama. Whawhewhea ngai mga kua inga o aso ngai whai mai ngai la so luas puluona. Tō te loe tala lau tinan whai mai. Whai mai se, o ke mga kua inga lava la so luas puluwalu langa, o le aso nga ave ia oi e whapangau ia oi. Ai whangau mai konga ia ukalange leisi kenge, o le kenge fōma, inga whangau I lau kama. Ia,
wa olonga ingoa la le pepe. Wa fa ingoa ya langi. Le grandmother lo kamau le Sawela Tahitian clan. O fatu ea. Na ita lai ila ea tene po mai fa mai la utina se o le kele ya kenga ko inga. A le asonga. Wa fa ngau mai fa afenga o wika ko ila o I mai ele ona ia mai tinga. O fa le kele o e mama. Le ko ya kele ika. A o lau ke ika. Ai ma mai o tina. O le mea ngau ke manga kuai le loas pa ngau le so luas so le vale. Yeah, I told Taylor, if I might love a show for now, no, mommy, we're going to celebrate the official and the legal one, the birthday that's on the document. That's the one that's documented by the government. So I have 3 birthdays. Yeah, it's just so sanga. Yeah, papi, I might show for now, let's just happy birthday, mommy. Watu la solus fuluana. Fapia happy birthday, 2nd time, mommy. Watu la solus fuluana for my happy birthday for the 3rd time, mommy. Oh, Fatula, I am like Jesus. You know, Jesus? Ele lois isi les fanau tonwa Yesu. Yeah, tusala uma ma Yesu, ma Yesu. Ele lois isi polea so moni lava. Yeah, ai uilea. November is my birthday month. Thank you all very much for wishing me that lovely birthday wish before Sunday, 26th, 28th. May God bless you all. Ale termine. Tele loya sami po afia. When is your birth month? June. Oh, June. Oh, how old are you? I can tell you. Okay, he cannot tell me. Okay. They can guess. Wait, he ele mana ona yeah, you know people. Yeah, o ine America. E ma lava tamaitai. Po tina po fafine. E taola to tausanga. Ele manta malolo. Ya o sami ya kangaka mua le wama. Ya ai pe sa olanga le onga yusi kamalo. Kamalo mai papa ko ole chaine ole papa thing. What is this? Oh, I got it. Anyways, November is my lucky month. It's my happy month. Yeah. Oh, masina malava happy month ya tato malava waita lava ya masina tato fana na mai ile manava tato tina. Yeah, also fana na again. Happy birthday to all you guys out there, all you people, brothers and sisters. Happy birthday. Happy birthday to all. May God bless you tremendously for your special day. Okay? Ale termine fa tonu fa mole. Se isau lava, se dedication, a nice special song for all our fans. Mo o to umai mai mo mai. Ole bese papito ne mo te alo lofa tuai. Ya te o to umam whawhetaya tuai for joining our program. Manua tele program and a silpa ponga o tai au fo. Dedication song for all the fans. We're saying thank you. Ooh, yeah. Famalole pale. Ungaluwa fafatisina. Ringaluwenga uamae. Uasetongela ngatila fa apulo wile tualima lingongo ole tuasibi ualele mawalunga ilunga biile tua fa asa oloto taua ungaluwa fafatisina Nengaluwenga uamae Uasetongela ngatila Fa apulo wile tuali
Siva fata upati leo tele soia osevi ingalea umambi ialea tua faiva venga no tautinga no ola ilenga nuenga la utautua fa afetai tausifea gainga Malole ko, malole kau, ooh yeah. Tauteia fa malole bale, malole kau. Se falute ua solo, ya fenoa lo fina malo. Falute ua solo, ya fenoa lo fina ngalo. Moonga ole loto, ya faita ua maona so. Pesua ole alofa, ua susulu malama lama. Yesu ole ola. Leto famanino lo utofi oe saui ala upele isiva fata upati leo tele soia osevi ingalea uma ialea tua faiva venga lo utautinga lo ola ilenga Sophie, oh, saui ala upe. Siva fata upati leo tele. Soia osevi ingalea uma. Ialea tua faiva venga. Lo tautinga. Lo ola ilenga nuenga. Lau tautua. All right, tono fa malie ino tofina ngalo le malie sua malie. Ole pese. Ya. To fa alongo fo ya ule. E ese fo le mood. Le mood. Ole hamani ole pese mana ya. O se pese koilau. O se pese samo. Oh. Ya. Ole terminate. What foi tato fesili? Are you ready? Yeah. Ai le faiatu tato fesili. Se mua lava faiatu lao. Lau complain. Lau complain le lopo se ali ipo se fine le ana. Fai loa mai mato pule. Ba ai. O nele le masina na ofa na wai. Na fai ngoa na luatu lava fa mausili. Lo grandfather. Sao mai lava, alo mai le pau, alo tu lava o isa kala yo matua, alai fai fe amfai a ongo matua isa tala I tutuila. A ea tu lava le neito ina, ma fai atu sotina. Po mau, po wai lava le pepe lea, e whanau mai, ia whaingoa ina o ia.
I le ingoa tā ua o tupu o le ato nuu, tupu manua, e iwa, lai tanui o le anga lale. E na le pau fo I lava lea o ia, e whaingoa ina, I le ingoa lea. Le ai le se isi o manua. O whaingoa inga le ingoa lea. Nga le ingoa lang o le ingoa tā ua, le ingoa a tupu. Le ingoa a lii. Mea nai whaingoa ai, lo ingoa, le atu iwa o a lii. Ia o lo ingoa na o whaanga wai. O le Kristo ia, tu a whaingoa lava ia o ia umatua. Ile mea wa alu wa vaaya o matua pa mai. O e tonu lava le taun whaingoa ia Kristo. Le anga, e na o e mama lama lo mawhau e au le langi. Na o e leo sustai, whato nunga le atua. O lo ingoa la. O lai sao mai tonu le tuspa ia whaalinga. E ongo ko kong walo ingoa ia oe o le Kristo. Ia, sa mo ai a me se ata to e manua. O le wa ufa mama lama le atu lo le ingoa. O lo ingoa. E le o se ingoa matai. E le o wao foi o se matai. E sili atu wao in matai. O wao o le ingoa a lii. O e suafa a lii. E saulo ingoa mai le anga lai iai. Tanu ai, malo ai, ia sui malo ai, ia lii. Maululunga o atua. O tupu maululunga o manua. I whale asa I te tonu le anga la. O lo ingoa la na. O le mena I sa wei lo ingoa. O le atu iwa o a lii. Ai owa la le nofo oe lea le tangata le manua po tangata le whale asao. Ma complain mai wha mai. Ele o wa'u o se matai. Ele o wa'u so ingoa o se matai. No, my name is higher than just a matai. Because my name derived from the cave. From where all the 9. Iwa. Telo te me whaingoa o Iwa. E mato a inga. O Iwa, ai se a. O Iwa e sau mai I tupu. Mātua e Iwa. Lai tanui oi I whale a sau. O oe la lea wha mole. Po wha aongo se lau lea wha mamalama atu lo ingoa. O au la. E leo se matai. E maua lunga atu. O lea lii. Maua lunga atu au ya oe lea complain mai. O vilei lopo ai oe. Ai wha mole. Se o te tato complain. O e te loto le anga fua oe lo ingoa. Nga wha ingoa ia o lo grandfather. Nga wha ingoa ia o lo tina ma lo tama. O te ma lo ingoa. Le atu iwa o a lii. Kristo aso au. Te ofo se ia oe le nga wala au mai complain mai. Se wa ai. Se whawhetai wa ia le manua tele program. Wa ma whaina wha o ngai lea tua au e whaia ea ina ai tātou manua. A wa ana le ai. E le ai kaulia manua. Ingi liki o mangi ki vea mangi media. Ai whawhetai lea tua. Wha o ngai ina au. Whaia ea ai tātou motu. I ma oi manua. Olo senga ofu. Whale asau ta u, whiti uta. Ma o au ole tangata manua. Tangata whale asau, tangata whiti uta, tangata ta u. O ainga u ma lo iai fo yolo senga. E ainga u ma tātou manua. Pa mole la. O te wha maa ngalo atu ia oe lea. O lena complain mai o le o ai au o le o au se matai. Wha mole oe leo te wha maa ngalo atu ia oe. Wa ai po ile isi tu leo te wha mama lama atu ia oe le tua ngane lea. O au. I'm an elder of my church. Pauina. E mato conference. O au la iai le nganga pa ia le atua, ba ai la oe, po ai lava, nei o wha maala ia ina oe. Au te le mana oe e o el tūlanga ina. I am God's pulpit of his eye. Ai te complain ai mai mui mai komomo ia au. O au le I o mata le atua. O te le o whaise me ba lea ia oe, po se tala le anga ia oe, po o wanga le anga ia oe. O lau te alofa, love, share, kind.
Love, because I am a Christian, God's daughter. Alofa mai la le afote alofa atu fa mole. Ta talo mai e manuia ya utama fainga manuia matolitio manuia mato program a manu atele. I ole no for mai ma for inga plan ma plot ni kala valea ni kanga leanga mui o le sawa inga nga sole ya fa manga lotu le atu ya te oi po ya o nga ai fa mole enjoy our program. I love you. Fesili mo. Yeah, work out disturb my stress. Fesili mo. E ia le winga le tangata. Tangata foi anga ngupia fasiava. You know. Yeah, mo meo kanga ke I drugs o i pai pui ko mai poi ko a meo leanga ko o foi kua. You know. Ke le advice ma tu fa ya tu lava ya ele o mea ai sui ya o ma ko alu foi kua. Ya papena lava le o langa. Ole ala le me a foi ngale fa ingoa ile tangata lea. Fa pe ile tangata lea. E alu so sa kong al koe muli ai I mea nga sa wai koe alu foi kong pal pui koe pai fo langa sala. Sau tato pese ma fa pau le o tali le o lo tone tu spa ia e sau lo le pese pai tau o tu lo le tali. Ya. Sau tato pese pa mole. Soprano fa che per velo nga nga fio fa mo fio fa nga o vai sa pepe nga kan vale so arki nga ma le mera le o kor ma ilo nge ma fa o sa wa lo fa ki o sa lo le fie fa nga wala vale ka mai kiki do ko la var fie fa ri vai wa uma ko nga fa pele wa ki ra en ka fiki hani sha pa nga le o ele ma fa nga ele ai ai sa fa por nga ka ma fa ka o sa mai lo ma sa lo fio fa mo e wa ko lu aso ko ki ale pepe le ka ni mai lo ai fa fo a we sa la vai le fa ngar ka ni minga ele va pesa o kan ele va pe anyo foringa uri de uro uri de uro au ai vai uro pepe pe enga le lango sa we sho ko do pele ka ka sa o ki fefe o se me ko kingo au pe ese te ari o si au pepe usa pe kinga o ke kausi pe ai pa ware me o ke nga o e ka ka sa o mai ke mo ia e ko kinga lau me wa fai o le kali lau pepe ko i dungan ma ke ki online my pepe se moi my pepe nga eli mong ye markelo leila le fa apoia e duangia lau pepe nga la vea ele makake me la ofia e pe forma ye e kua mali akolo sta filongia le mai nga ele kai nga ila nga ngisia se lo fo fom fa songia fa ko komron ki nga sta se ka nga me pa ia wa mi wa in fa fia o ai fo mano le ke sto ai pia ele ma fa nga mo le lau pepe ma fakia se lo nga ka por sta fa lo le un mangwia le ai ele se chicken kunya o me nga se solar ki mo ma fo malaysia ma ka le WWF ma TikTok fa solo a ko ele vai fa le nga ia ai pe ya lau pepe nunca mais se sexy que vai a ko le nga kangin ku fa no ka ba feo ai e o fo le nga kale se pe o ma se leo fe go fia go lo okay lo le si o leo salo se o kama ma su yung ka au a mo ele mo ingi okay lo le ngau angu sa wo le lo nga se ia le kisi le wa ki le ma so nikia my pepe se my pepe my pepe my vale mami ya my pepe
le ai se mangava ai aku ya o e ke le fai kama le fafanga le fa susua fula fula maka o so ai fua fua pala o nga vai o so ai mai sua pe e mulo nga nguko kafe lo nga faua mai mai pe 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 se moi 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 pe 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 moi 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 pe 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 moi ani vale ka tele mami ya moi moi pe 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 moi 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 pe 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 moi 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 pe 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 moi ala fa te te ya Ia, ua maua nei le tali o le tātou fesili, Crystal, o le tali o le tātou fesili o lo o maua i le whaataoto, luas fulmaleono, a o lona foi upues fulmatasi. Lea la ua maua e ka peteni ti. Ilona whaperetania, dog return to its vomit. A o lona Samoa le ua moa mai ka peteni o le maile po le taifau ua toe foi i ona puaina, i ona puainga. Malo kapiteni, back to you, Crystal. Hello, congratulations, Kapiteni. Ai se I whaitau atu pēa lava e maua tātou tale ele Proverbs pata oto lua spun luona whai upe spun mai tasi e whapea. As dogs return to their vomit, so as fools repeat their stupidity. Ia vai la oto na, ia ona I pe oto on tai whau po ni maile. E whai lava, e o lau ta whai ato po I lango tala po ia iau ke o ke lau pāngau. I may say a lot of kama. Mi olele ia ma on the way onwards if you may soup. Yeah, I may say lava your clients langa o clients like no for ya. More meal prisoners. More meal kamalo lo fasia va. Kamalo lo eye drugs. Yeah, what eye drugs I grow fa ya meleanga ma mi oleanga ya lo ko I inga ai wale manga o miengi fa wale manga o ngi fa finge. You know, that for my left yonga le tua. O oe le ya me leanga sa fa le me leanga awa to e papa kiso. To e fo le tua ma Yesu ma le papa malana paula tanga. Ai to yo o la velesi te me wa to e fa oso oe. Wa ko e fo ya o le papia. Ko e fasi malo wa wa ko e makanga o ai. Wa ke le ya mai si mea, o moe kokolo foi le si mea, o anga sala o maia. Ia oanga e pei la o kou ka ko uma o nge maile po inka I whau, anga lau ke whaku sawa, upule mai tu spa io ta I whau. Ia la le tane lea ale sunga nge o kapeteni. Te le lopo feme ala e po Australia po I nge loko. Ia, au leo fo mai ia holidays. Ya owen e pauso oso tato o na ai drugs ma fai me balea awa wa pe lava la o oe o le ka I faula ko e fo I lava yang poa inga o ke fai so o ai kalanga I lau whangau. Do you guys want to be like dogs again? How would you feel going back and lick up your own vomits? Yak, you know. Papenga uma utale fai po ia li o mare o fali. Ia o tala lava pena I whawhanga I pukalinga a ngei ka meiki ma o clients o ma kamaro loa o ma to e ina. Whamailea tua o tus pa ia is life. E o lai o e pia whaalongo I lea tua. Ia o ane I pei tātou o tai whau. A la atu lewa no le tātou whaatono pe iai san tau popo I lea mea whamamole. Le naua manaia whaftai Crystal o kapiteni rau tali mai e nofu Hawaii. Oh, Hawaii. So kapiteni. Aloha. Kapiteni a whape iei sau Venmo o sau Cash App ia po le Cell account. Ia na la fo mai la ia le fa mol le la fo toi la dua se la tala.
Yes, yes, Kapiteni. Congratulations. Congratulations, yay. E tau mai I ono mawalunga e le kai maua le pesili le. Ai longa inganga kai kaui fo le kusi le. Nge wa o ele mamalaanga mal fai kaunga Kapiteni. Ia vi le tua. Le leite le oi. Kapiteni pe fie fai tau tu spa ia. Tau mai ai fia Kapiteni ia vai la ia lo reward. Ale la vaku fo lo se lau. Ela se lau mai lai fa atonu po wa. Po fai tua ia soli po fa finga ngei le ai. Ole se lau oe mai le tua. Ai se a. O kokongi ngā reward ngā oe mai le atua. E ala mai si ufafonga o tai au fo. E maua tu ai le whamanuanga le atua lua se lau. Pape tai atua le atua ia oe. Mole so ina o lana a fionga. Ia alula ia fo yo oe e sa ile. E tā la iatu. Tā la yo neighbor. Sole oko ke o pe o nkia I whau. You know? Ia maua le manuia e ke le au ale maua I le fia. You know, ele free, ele maua ele always for the pui. Ole te me la nei. Aloha again. Thank you so much. Pa pere pa Hawaii ole papetai. Aloha. Yep. Anyways, USA dedication song ole aluatu, including Hawaii. All right. Kapiteni, yep. O le pesele nei whapitoa mo oe a me se poi mata toi America, Alaska, Las Vegas, Oklahoma, you name it. If you here in the United States, this is a special song dedicated for you, Paponga. Know
good evening again. Welcome back to the Super Phone. Ole tai au po, manua tele program. Ole te mine, ole alu atu loa, tato fesili lona lua. Again, paptai pa malo atu ya te oe, kapiteni. Yeah, let's see who can get this second question. Ole fesili. Ma o fesili. O le aluatu lava wha Samoa. Ona iai se whaseanga le vai aso le na tea. O not one person but two whai mai se wha mole mole Christo wha Samoa mai fesili. Awa a whai oe fesili wha Ingilisi. Ia e mua atu kali au vanga lai loa Ingilisi. Ai kua ia ko maa kou ia kau wha alongolongo aku le Ingilisi. Ai a sau sao ai wha Samoa. I ole leki o, po ole leki o Samoa. E whātua o sa ole le o tina. Ia, ole a wha pēnā lava. Kuai pēl o vaenga lai loa Ingilisi. Ia o ngā whoi mea o ila ko wha Samoa. Ole a loa tu pesili. Ole pesili. Loa na lua. Tasi, I'm coming to you by riddles. Peo Fesilia Yesu, Pamtalanga Yesu. Sometimes Jesus used riddles. Ole Fesili. Tasi, Paupopo, Ilesi Tasi. Mawaile Lua. Toe Paupopo la ia Malesi Tasi. Ia. Mawaile tolu. Ole a lale tasi. Sao le pese. Ole boss. O paletala o faise isi awo. Vai mai salu a tafa fao ana po. Lau pele ea, sau sei fai mai a se tala. Sei fa no fofi, le muai lo utangata. O te le tu to alu Dio mawaluma awana ose talafatu Na etauto my lava wana oau Ai kisilo lima na tu iluma Sami Aile fa alua ina lava o hani Tau tala maya ilo fa amaoni Se tala fatu pe o se tala uamoni Le tu ina tu oe te alu Io mawaluma awana o se talafatu Na e tauto mai lava wana oau Ma e kisilo lima
te le tu ina tu oe te alu Leo ma'aluma awana o se talafatu Na e tauto my love awana o au A e kisi lo lima a tu i luma o lo fatu A e kisi lo lima a tu i luma o lo fatu A e kisi lo lima a tu i luma o lo fatu Ia, le se tau whaalu atu te le ilalo so whao te reo vai at se tali sao. Awa uma le pese. Io o martatu pese. O martatu pese, ia o uma foi la martatu tali. Ia, o le tele au tali le au mai o le tau taspa ia. Tali mai lesi o Yesu, tali mai lesi o le atua. O le Trinity, tau taspa ia. Pe o le tele ana o tali le au mai. Ia a o le tali al fai fesili. Fai mai o le fetalainga foi le Yesu. God and I are one. Amen. Yes. Yeah, o leo tiro vai atu sisi o na maua mai. Yeah, back to you, Crystal. Yeah, so soani atu whaptai lava whātono. Ioe, whaitalai mai le atua, Yesu. whaptalai mai Yesu. God, the Father, and I are one. You see? Yeah, o le tali na, o le atua maau e tasi. Ele i whamai la e tolu. Whamai o le atua maau e tasi mau e lua la ia atua o tama malealo e tasi la ua. Okay, e one. Whamai, God and I are one. Okay, and I'm pretty sure you have your English Bible, you'll find it. Wha mole mole lava, laua fionga, tuile epa sua, wha mole mole se isau lava se dedication song, ma nai lava mo New Zealand, tato warm a ingam, in New Zealand. Ole tau pese whapitole nei, New Zealanders. All right. Eh, malo, questo, lei sa isi malo, pesili lea. You know our love was meant to be. Kind of love that lasts forever. And I want you here with me.
tasi tatou pesili o toe. Tatou kia pai tupe tele sole. Toe tasi tatou o le maua tari o le spesi. Crystal, ia se I, vai tātou ia na malo. A saurunga I o e au maisa o whaftai te lea, whaftai o lea ua maua la urua se lau tāla. Se sao foi se whawhetai sole. Ele o tini tupe sao mai the tree, sao mai ko ulu mai la au. Ia, o ai whaile na malo vai aso lea. O teno Teresa. Teresa, na ave lana tupe. Ioi, me nā rin whātu e sau whaftai mai runga I. Se sao lele, se wha mole. Se we deserve a thank you too, people. Yeah, we lea. So, whailonga po ia o aso ngā taanga. Tangata wale fia whawhetai. Yeah. Ao saone mai tato pesili lona tolu. Tua ato e umalota pesili lona tolu. Sao lore tato dedication lea special for Australia, the Aussie. Yay! Okay. Pesili lona tolu. Whapea. Oi la whasa mua ata umalava. Ole au maka ngā hoi, ole au mata ngā hoi, ma le au whai mea, au whao mea, e a whoi nale, e tase le ingoa, lai tō mai tontos pa ia, e ingoa ai lau maanga ia, o ai a maka ngā hoi, o ai e whao mea, e iai le ingoa ua whai ingoa ai la ua ia, la ko uma ia. Yeah, sao le musika wha mole. Tui le epa wha tai sua. Sa sala wa tosina i te lalo
Emma, the thief comes on to steal and slaughter and destroy. Yeah, ole tato tali lele o maua mai I nei na ole tali lea tate vai atu ia Queenie hai Queenie o Ephesians pa pai pai upe luasfu valu ole ale tali na ole tali lea ole o lo o oso I lunga le fence o lo ui mai tua ale ui mai luma o la tau ia wata ua whao mea ma le au ngā oi. Yeah. So ia tau tus pa ia lo tu mai ai nā le tus leo o Ioane. O the thief comes only to steal and slaughter. Okay, yeah. Ale Yesu o ia ole door, ole gate. Le pa mai o lo ia te tonu I o le tangata ui mai lunga jump over the fence. Ma ui mai tua le whaito toa, ma ui mai lunga ole gate pole pa. Ia ole au oso pa. Ia ole au ngā oi ngā. Wai alanga oe pe oso I lunga ole pa. Awai e oenga I loa mai la ko. O lo ui mai fo I kua ale ui mai lunga le whaito toa. To te sila fia ma o lo whaito tapai tau tu spa ia. O lo iai le. The story now where it climb over the fence, and those who come from behind the door, behind the gate, instead of the front door, those are robbers, and those are thieves. Yeah. Ole aluatu tato bonus facili. Yeah. Bonus facili. Ia se tamai tai au le lava I aso la yeah. Ia se tamai tai au le lava I aso la no le tua. Na after ai ta maloloia to alua. Ia, fia o lava ia lau vaianga ia le teine lea au le lei. Ona mātua, o le mātua matau I lea tua. Tangatanga lea tua. Walu, plan o lau vaianga to alua lea. E whaise mea, e mau ai le tamaitai lea. Ia tau walea ai te tonu le nuu ma, aso nai ave petongi tua le pape a maua sangata e pape na e mei se ia tangata ia e whaife au ma, ki a kongo ma, kankapa ia lea tua. Ona whea tu lola ia oi lola le tonu le teine lea o lato tala noa loa ma ta malo loa ia to alua. Whea tu loa le teine lea, ma ai, e sili atu lo matao I lea tua. I lo matao I lo matao ia o lua. Ma whai me baleanga e fia maa awai o lua. Le au ke le whai ala lang ke makao I lea tua. Si le atu lo makao I lea tua. I lo ususkai ma whai me baleanga e maa awai o lua. Ia, sao le tali. No tuma sila lope mo se avanoa se ia fea ni se no foanga tasa asa abetalia la tato maanga tauia ni ise ne atu ufua manela fulafua Whaia tu ai leo ulangona whaingata o ualofana Vai ai o fofonga lo te ena o langona I le po
la fua tau le afi afi Ae ta whaafe sanga I Aulu lona na mwilo ufatu e liu le pope o fetu kupula Ona o fai atu ai leo ulang ona fai ngata o ualofana Yeah, Crystal? I ole lela laku le kali nga o le mo I le kusi o Eskielu cancel le me o Tanielu e tolu. Tanielu e tolu fai upe fa. A very beautiful and God-fearing woman. Right? Mai mo Tanielu. Ia, o lea la o fai meritat fai fisili o le tali o le tamaitai o Susana. Ele Tanielu. Ia, si vai atu po I si tatou Susana. Ra Ava, Naomi, Anna, Semolo. Sarah, Hannah, Eseta, Ruta, Rebecca, Proverb 31:30. Oile ngone ina tupai. Ya Naomi, Semurana, Raava, Sarai, Marita. Ioi. Ia o Kene Umana. Se o O lau Sarah, ia o Se wa o kala, wa o- ele maua tatu tali o Susana le fai mai tatu fai fisili o Susana le na le tali. O le ale tusina iai le se o kale le kali a ngei fansa mai o a Kristo. ia mai tatu tali. Yeah, ole tali papaponga mai. She was a very beautiful and God-fearing woman. Susana, the daughter Oh, there's Susana. of Hilkiah. Okay, when the elders saw her enter every day for her walk, they began to lust for her. They perverted their thinking. They would not allow their eyes to look to heaven and did not keep in mind just judgments. So both were enamored of her. Ole talala ne aletene. They were ashamed for lust or the desire of her day by day. So ole reason la lea. Ole ngoa. Ole tamaita lea. Ole tene Israelu lea. O Susana. Olo moa ile Tanielu. Ese fulu malitolu. Olo o iai le tala ma naia na ile tolu fa ma le lima. Ile tolu ma le fa. O Susana. Ia. Ke ofo so le auto. Ale fa mai Susana mai vanu. Lele ai ese mai Susana. Ai fa mole se ale o Cristo. Ole ala vez so boyfriend. Ah wai. Ya mangaya me fa pe atai. Ya la to watu tato. La to se
o atu tātou ile dedication song for Japan. This is for you, Japan. Yay. Thank you, Lenny, for letting me know about brothers and sisters in Japan. Arigato. Le la pise fai tau ngā tuspa ia tātou. If I made you in a beautiful body, would you hold it against me? We'll never find not enough for myself. I had to tell every matala wa Italiana. Solo illa vale ma putanga e ma ita. O ela ma yeah. Belong my ma papa. To be on my foot to my long belly low. Tina wa vai vai. Belong I live via my eye. To let my nong is to me. Solo pe amanatu ile mafutanga. Ilata ufengaina delo fawa lengangana. Talela va polonga ilo alofa. Fia mapuile tu inana usilile ilo leola. Oh, ela ma yeah. Belong my lima papa. To feel my foot to my long belly low. Tina wa vai vai. Belong I live via the eye. To let my nong is to me. Oh, ela ma yeah. Belong my lima papa. To feel my foot to my long belly low. Tina wa vai vai. Belong I live via the eye. To let my nong is to me. Yeah, welcome back to Supafonga Otai Alfo. Le temile nei ole avatuai sina announcement, short announcement lavalea ole ma Poly Passion. Olo wa umana establish le ma channel, YouTube channel. Yeah, ole mea lai whai, whamulmole lava o te aungani atu ia te outou uma lava pe me whai lava ona outou. Alofangia mai ia si maua pisinisi nei, sosoani ia Sami Mashona Ainga o Mexico. O loa creator ia maua le YouTube channel. Ole e alu oe le youtube.com. Ona e tangola ia push le search button. Nga e tano la e type le at, le sign o le at, Poly Holly Fashion. Nga e kaona la kiliki, le subscribe button. Yes, guys, go and subscribe. Yeah.
And again, open your YouTube. Go to youtube.com. Search for the Polly Holly Fashion. A capital P O L capital P, small O L Y, capital H, small O L L Y, fashion, capital F fashion. It should come on right away. Click to it and subscribe, please, please, please. We need your help and Yes. support. Please support our Polly Holly Fashion. But you have to type the @ sign before the Polly Holly Fashion, and then it will all show up. And that's my short announcement. Ole terminate. Ole a tato fa poponga to Lord is a special dedication song for Samoa. Yay. From Sava'i, Upolu, Manua, Namua, Tutuila, Manono, Apolima, Oleto special dedication song there. My little beautiful fonga, Oletaya here in America, Long Beach, California. Yay! Talofa. Loto le tutu sawalai ona le maua sei nunga. O ai ele poe wana upo e sei na tia oe. Mana hoia le loto ai vai mai lono tino e. Sau sawia tau, kai mai vane o.
se wha moe mole siwa mai. E le loa ngei wha whinge ai a uli. Pao ngeu ke wha moe moe atu ia o tō umana. Ai mei se o tō hamo sa moa tamatoa. Ia tō ai a uli mai mō au. Se sewa mai, fia. Se ole happy lava sole. O mai aso fia a mata happy hour. Ia ole ali si mea. Okay. O mai teimi ole tātou whātara tona noanga po le poku kalama program, a very vital, critical, serious program. And ole program lea walewa na o plan even last week. Ea po inari wha awau pe mata. Mai oto. A special mission, missiona, na awina ia o le atua I Samoa. Le ngata la na awina au le atua I Samoa e savalivali uma ma encounter ma explore the whole nation of Samoa. Mai manua, tutuila, Savai, Upolu, tau Namua I Salaz Island. Ole mission a toa lava nan a wina ia o ele atua e tātou nuu. Ai le ngata le nā, whetalai mai le atua ia o walu e sāvali vali o vai I to tonu o e kalesia e fitu. 7 churches. Yeah. Or 7 churches la ia. They are serious. E oma loa 7 churches serious. Ona mana o lola I o lea tua e whaali ate o tō. Ma share ate o tō. Ma taa watu le lalo langi atoa. Le anti-kariso. Sa oma mena o fo'i mai Samoa. Ole mission, po le special mission, mystery o ile 7 churches here. Sa uma nao ai tau ia uso mo tuangane mo fia. I have a lot of story. I'm very, very serious. You know, and nao tangata a wina le tua. It goes through this series, 7 churches. No manao la ia share with my sisters, ele feotio sisters, ele feotio tuangane to tele la to maliliu le kove. Afa mai le tua el oa Cristo ele io ole temi. When a right time comes, then I will let you know at my perfect time and at my perfect pace. And then I will allow you and will tell you to reveal the whole wide world. Yeah, whalongo longo mai la. Pena ofa yatu ile, pe umalona tolu ea 3 weeks ago, ile a mainga ele atua le paalinga ma fe au ia ya te au, ya o walu loa. O te rei loa e monia fe talai mai o nofo. Yeah, okay, when Daddy Lord God Almighty la ave ya fato no uma nei special mission. Yeah, I sau lava ya faale mai le tua I va alele temi uma o mato area le aise is not a flying zone for the military. I alu fa pe vale le alu fa pe alu le ao malepo. I could not, there's no way I could have ignored it. So I said, okay. So God spoke to me for all my signs through many circumstances, many reasons. Only many ways. Ya o walu loa fai so tama ya okay. Ave mala valele. O walu loa. Ole tau nuu loa la lea. Ile vai aso tonua lea. Ele tioa atu tulia o ele atua I Samoa e a mata le faalinga ia to reveal, to encounter. Ia usavali I kalesia ia e fitu.
O le vai aso tonu lava nana a wina au lea tua. O le vai aso tonu la lea na tumu ai ma whai ai ia lotu whasauninga, lotu whatalai sauninga a le mato e kale sia so fitu. Wa pota uma mai ia e kale sia so fitu ta itasi I tutu ile ma manua. Wo I fo uma I lava ma ti a kono ma tama o whaiwhi au a sabai ma upolu. Ia o te leiloaina, I only encountered it when I arrived. O tau no loa. O walu loa le hotel. Ia uma loa whaila off. O walu loa la ia o whaalongo lai ai sauninga whata lai. Ale mato e kalesia e whaila I tono mato headquarter I te tono tāpuna. Lo iai le mato a onga, lo iai paisana, e tau ai mato o le headquarter. Excuse me. O walu loa, o walatu loa, ia wa tumu lava e kalesia. E lua lava pole tasi na walu mau, o le pole tasi pae, ofu sapati. Ia, ma le pole tasi lena ulele ai e lanu e solo lan moana. Ia, o la pole tasi lava lana. Na ofu le songa fua le lotu. A songa fua. Ia, to e alu le solua. Ia, to e alu le solulu. Wa mata nei la na mātai ia o tangata. O tangata uma nei o e kale sia ma whaiwhi au uma nei ma o a o mati a kono. O la so lulu la e wa ai au e ai le tamai tai la le e se ana ia. E le suia la na ia pore tasi e la la o pouch e la o tuspa ia. O la so lulu la ma la so tofi. Wa mata loa o atu loa ti a kona ma o le e kale sia e whaahai a au, nofo atu ia au, ia me whatata no lava au, ia e umalava, ia o walu la hotel, to Stella Hotel. O le aso tofu la, o le aso tofi la, o to e fo ia la, ia a wai tasi lava ia vai aso sauninga whatalai. O le aso tofi la sa o tau no atu foi. O te alua la no foi le no foa laina lona tolu. Te mana e lata I luma I au oane o misi lava se tala inga po se tusi Ia, o walu loa. O le aso lulu la. O ifo ai au au te a kono. Whahai au. Aiva aila toe ese ia au Peo au e lato mai fafo. Yeah, I say hi, greeted everyone. O le stofi la, te latu. Latua, I went straight and sat down the same chair, same row, the first chair. So, as I was sitting there, au nofo e naile amatanga ia sauninga le po le sotofi. Wa matanena na wa luato ia Pastor Wati Cowling. O ia o le whaiwhi au lea o tai sui prestene. E presitene ia Willie Solofa. Ai tai sosoani prestene ia Pastor Wati Cowling. Ia ulatu loa ia Pastor Nofo o talange. Ia o whapea ia oi. Ia o ngā solo mai o au. Oi, ia o mai ki a kongo. Ia oi. Ia loa sauli whaiwhi au. Ia sauli whaiwhi au. Fata lofa mai au. Ia fata lofa ma creed. Ia. Tala no mai lawa ia whaiwhi au ia te au wha mai. Everybody's talking about you over here. Where you from? O whai atu. O au te sau mai manua. O au le whale a sau. Pa mai whaiwhi au. Ia o au te whaiwhi au I manua. Te whaiwhi au iofu molosenga. La e tato e kalesia. Au te lewa ila ia oi. O wheato au. O mātua ma mātou ainga o le whale a sau. Whiti uta. Tau. Ia fwoi mātou ainga I. A wānga o ka mai o yoro senga. Whawhi loa e matarata noa e ala. Ia mua e sili atu lawa le tala noa mali whaiwhi au ia au. A wai loa ina na ia au whamai. Ia loa fwoi
talano uma tangata i o mātua, o le ai mapamau, whatua ia au I, o la ua whale a sao mo ia, tino maivi, matoto whale a sao, manua, ta u, peti uta. Whamai rola ia whaiwhi au. Ia, wo o nela le teimi ua, walo e whaiwhi au tau na alu I luma le sui prestene le o Pastor Wati. E alu I luma e whai mai announcement ma me umana e sauni a ia, le prestene ia Willis Solofa e sau I luma e whai le launga a, sau ninga whata la, I pola Sophie. Whamai la ia o whaiwhi au lea. Don't go anywhere. Just stay right there. I want to talk to you some more. Fatula ia, yeah, it's okay. I wait. Yeah, umalola ia sauloe wo umale lotu sauloe whaiwhi au whai mai. Ma ai. Excuse me. O la mana o mai prestene e te alu atu, te su atu. E whai stato me ai o po umala e whai e mato me tau sami. Ma te ai mai au o mātou uma o tāma o toi ino e kalesia o tia kona o uma. Whai whi au uma. Ia aena o lātou wale te mire a ai e lo lātou. Ia wala au lia mai ela ia wa uswhiwhi au whamai Palestine e ami oe o te sau e wala au lia oe. Ia o whai atu lo la ia le ai papitai. Mai whaiwhi au Pastor Wati calling and everybody knows Pastor Wati. I know he married, I heard, but it's just the reality of how God and why God, and it was all God's plan to send me to encounter, to reveal, to encounter the revelations of all these 7 churches. Ia o whaatu loia Pastor Wati Cowling, le ai papitai, mai aisea, ale mana o mai plestene te luatu, o whaatu leanga o au, o te maa lawe me whapea. E leilangi whawhinge ko ngā o koa meos, e whamai lea o whawhine o iei pai tō whiwhiau e o whawhine umai e whai mai me ai kua. Ia. O whātula e le ai whaptai te lea le whaalo alo. Whai atu plestene whaptai te lea lava o au te pia po I le hotel. Mā lo ai. Ia o tustoi sau po I pōtai au. Ia ma o waluala ia lau ta avale whātou whais whaiwhiau. Ia o walu loa. Ia. Halo, ia, tatalo lawe le atua, awa o le atua na awina au, te tatalo lawe le atua, o le ala, o mission, po le alo na whina ngalo ia au, ile e kalesia lea, o awina ia au. Ia, o le e kalesia mua la, o le series, o le kalesia mua na ualu wain, awina au ia o le atua, I te mi tonua sauninga whata lai. Ele ti yoa la, le tioa lava a whaabavare le atua ia te au o te alu. E maua atu I tangata uma o whaiwhi au uma ti a kona uma o au lotu uma lava lotu lea mātua sofitu I sauninga whatalai. Ona ola I le sparele. Ia o walu whale lotu. Sat at the same seat in the same row. Ia, o te milana. Au te latu. Laua wa levana nofo mai ai le plestene, sui plestene le Pastor Wati. O whape, oi. O le ame la tupu wa nofo mai spaipe au. Ia, latu au nofo na ina. Pa malo mai lawa whape loi mai au spaipe au. Excuse me. Ia. Alu lava, alu losi whaipe au I lunga I whai mai foil, the prelims, you know. Whape loi mai Ile au fia, ma tufa mai me alofa, tangata man ma aloi fesili me alofa, and all that good things, good stuff. If I ele sui prestene le ale saule le prestene Pastor Willie Solofa e la unga e fai le fe au le pole le sfalele. Yeah, alulola ifa mai. Wait, don't go anywhere. I'll be right back after. Fakula ia, don't worry. I'll wait. Yeah. O malole lotus sau losi fai fe au lea. Ya, o lea sa falele la, ma lea so tope. O te ai atu lei tu, o wai fa mamalama uma le falisate le lava lea. Fa mamalama uma. E kake eva ai aku lei ku, ma ai atu lisi tu.
Meo ki a kongo po ni awa o le kilo me masisila mai a o I fapaku fa malama a wa la ka kelo e wa a kili mai a pe wika fefe ona me ki kilo mai la ka malolo ya ka ika anyways wa o manena la le lotu la spalele le I call it a big night a hot date hot date ma le fai fe au le sura plestene le o te le ma salo te le ma fa pra wina la walo e fai se hot date ia aua saulo le plestene fa mai a te au ina umala le ole e kale ole le lotu fai mai fa mole Cristo I need for you to wait you know o fai atu lola ia I'll wait ia Well, if you wait, le ai o umala la tau e whai la tau tonu ma me uma wata heo papisonga, yeah, e whapena la me whai whono, te a kono whai whi au ma toi ina. Ia wa koa lole lima me ngoke, wa ufiu e whaakali, a laile I sau Pastor Cowling, Pastor Wati, o waro lola uka vale. Ia e ke I loa kama mo e aku ia o au, whai mai, o oea Christo whaku I, ia. Le fa mai fe au fa kali mai o ke alu o fa ku I have to go ya kamo e aku le si au a va ku le fa si pepa ai le sua fa fe au ma malana California ya o te oso au e te ton ta aval la to le si ki a kongo po se au ale lo tu ale fa mai fa kali o la sau fa kali la ko kiki ya la kamo e mai lo sau Yeah, wa sau loa ia si whai au lea Pastor Wati. Whai mai Christo. O e te alu. Lea kua oma mako whongo. A o level au lia mai o e Pastor ple skenge. O Willie so lofa. Whamalmole ki sau o e le val au lia whapikoa mai o e ke sau. E whai kako mea ai. O le po muli le make ai e sauinga whakala I whapea o this is the last night. Ia wa vinga lava sing ngei whai au. Ia malo le lo inga lava e single whai au. Ia o vinga au whatulo is whai au. Le ai I have to go. Se o ke marketing me whapenga. I don't want to go with and sit down with all these men, all these people, I don't know them. Yeah, if mai lava ia le spaipe al sele ai. Ala ale kalia o le whaaloalo ale whaife al pleskenge. Whakule ai, I have to go. Yeah, ai te iloa. O ta tala le whai totoa. Ai oso mai le si whaife au lea I totono lau tā vale. Whai mai ia au. Christo, o le ata o e whaewa oi. Ia po fea la le mea e te fia e vai. La ta oi whaati e tie oi. O whapea. A wika fefe. O le sa paki le mea. Aua ki ia e mangai mea ai. La e whaakali mai au le au na uma le atua o te a kono o whaife au o toi ina. La e whaakali mai le sui pleskenge lea. A ngewe ko kongo lau ka vale. Ia wau. O whaata loi si whaife au kalo whai. La, are you sure? A la misi o e tō mea ai. Mai lea is okay, I go to take you. Ia, whamai loi whaife au. O whea lale mea e te whiaru ti e ti e ai. O whai atu ai. I don't know. Whamai si whaife au. Ia, we oi le kule kukuila. Whako ai le ai. Ia, whamai si whaife au. Ia. Ka o la pa ki e oi. Ia, ma o loa. Ia, wau tari tonu ana pa peo se ki a kongo le sau e vinga mai pa penga o ke le alu. A langa wa ukari kongo langa au na le atua o le sui pleskenge. Wai loa umale lalo langi Pastor Wati. Ia, o kari kongo loi I whaife au. O whai atu sa o le whaife au. E tei loa. Wau lau tari tonu ia o e tele e whewhe. Lano oe o le sui pleskenge, ma o oe o whaife au ona le atua. Ia ma o loa. Ia ma o aku o a pasi mai le onge, a lulunga I wa e whanga loa, whale lii, whanga lii.
Alo lalo male ka vale. Ya uma, you know, I walk around, I browse around. It's a very quiet village. Ya uma toyo totono se uma e ulawa na utali tono. Ai mangiki aka kingo vanga ka ke nervous ele masangi au ile no ke o awo wa maile. Ya ke karikongo lava wa kukuli mai le tua maile. Ka o mai ama ole message. O ese lo o ese lo ma inga le sime ma inga ai o lo fale ya ma o lo ko filosofi ka vale ma o lo ka wa ku lo ai I le ngunga a mangabe ua paka lo la le ta vale ale mata vale ya fa mai lo la io o sfefe au ya la paka ka vale ala ka o I fa foi ka ke va ai le sami ya ma o fa valvalea ko ya ma o ya fa pe oh yeah okay yeah sure ya ma o lo ya tu ai lai lunga e maki e la le me ai lalo le sami ya mai akwa o lai le awala la wala dirt skepu ya ru lalo ya alo lo sfefe au a makanga alu lalo o skepu lalo wa pe wo lo behold oh my gosh ya Afa mai tango lo sfefe out to mai lo na lima. Fa mai come. Yeah, follow me. I felt, oh my gosh, I'm gonna fall. I can't see. It's dark. My sfefe out le ai, don't worry. I'm holding your hand. Yeah, hold ai lo hand. Mo sfefe out ma wa lo ato ya muli sfefe out. Oh, popole ke wo pa you know. Well, it's a narrow step, a dirt step. Ya, mawa tuloy lalo, ya, tao le sami. Ya, pa mai, mua la si fai au lungo au Ilungo au, mas ka ya kwa la ulima. La le maa ke le, pise papa maa ke le. Lai lunga le sami. Wa halo ele fai au, ma ka ya kwa mala ulima Ya, la asusu ala ka pule kasi. But I had to lift up my purtasi so I won't get wet. So maolo, oh my gosh, if I've been lava, lo nervously sami. Yeah, awa pele sami. Yeah, maolo, yeah. Also, lo le fai ai longa le maa. I can't hold lava la hand, never let go of my hand. Pa mai fai au. Also my jump. It's okay. Ya maosa kwa mau ya ya wa mano no folo ilunga le ma fai lo ma tala ti le ma sina o fai tala anga I ma spouses because his wife died and passed ya fai foi o tala ye I show to olua mea uli mas ma fa na to alima ya te minana to lo grandchildren Pa pena lava le exchanging o ma tala noa lava lea. Mai lo fai te au. Ia la usu sa o pese. O fe atu. Ia wane lei. Usu mai lo le pese. Oka ole ma nai o le leo le fai te au. Ia mai la fai te au loanga ia ka ki kara. Ka li ki ukulele. Usu lo le pese fai te au. Ia o au la lea. Wa la maka nga ufia halo le fai au le ma nai o le leo ma usu le pese foi ana le ma si nai wa va aia tu lunga o maunga ai te milana o le ma singa le fa pe le fa pe sa the east alo lava ne vanga just holding hands ele se kisi no ele foi se opo o meu o fa ministry date me na me nga ka o ministry date yeah ona lo fa to le pai fe au le I am I feel so special I feel so romantic yeah ala pese eu só sa o pese wana wa umana usumai o pese se eu só foi sa o pese a mai fe au yeah sure usulola o pese Jesus is the reason I live, and oh, what a reason
Jesus is the reason I live. And oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves me empty and longing for more. Jesus is the reason I live. And oh, what a reason. Pa mai swaife au toi also tasi mai lava lo pese. Jesus is the reason I live. And oh, what a reason. Jesus is the reason I live. And oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves me empty and longing for more. Jesus is the reason I live. And oh, what a reason. Jesus is the reason I live. And oh, what a reason. Tote loa la. Pai mai loa le whaiwhi au. To e usu tasi mai a. Ala usu la maoe. Ia wa o wofo. Wa maua le whaiwhi au le pese the third time. Na maa usu a iala ia. Ia. Whaafafonga mai la. Ole vanga, ngana amata, o whaapele maasina. Ma whai lava nei tala, mausoso nei pese, ya Jesus. Wan pawana o te leiloni pese whaalalo langi, na o pese lotu lava te iloaina. Pese lava, ia matao ia. Alo whaapele maasinga, ku sao ale maasinga ilunga maua. O whai atu le whaiwhi au nei. Se wha mole. Wo ole masinga lunga ngā I. Se wha mole, I want to go home. Kao. Ia alai fia pese lava le whaiwhi au. Ma fia eva lava se whaiwhi au. Mo ever tau ministry eva. Ministry day te leini. You know. Lei se fia se expo. Se fia opo leisi. E na mama lava mai wanga ma se whaiwhi au. Ia. Ala ona paula wa whaiwhi au wa ai wa lewa na oti shona to olua. A temina la e whaiwhi au, ia I manua. Ia wa lewa na oti ai wa lonely lawa whaiwhi au. Ai le pe ole temi mua lawa lea wa o ai ma se whine wana le date a. Ia. Nofo lava, maususu lava nei pese ya Jesus. Au wa aia tuloa, o le ngata wa alo le masinga ku masinga ilunga. Au wa sao le sami. Wa sao le sami a ki nganga, sao ma pisi mai le sami. A lai fia e wasi pe am tala noa lava. Ia te au ilo o langa ma o mātua e pa mai to o tere tangata moli mauina o mātua. Pe au savai, pe au ma whaia ongai I lalovaya, ma vailele. Tele tala tangata, ile vai aso ana mea na ma aia ila utino tangata. Na tele tangata mwhai tala e anga ia o mātua whaiwhi au, o le a whina whaiwhi au. Sau mai Amerika, ina mea whapena. Ia o whai atu loa ile whaiwhi au, ba ai, e sile le tau, wa sau I longa le sami, wa afa, o le afa le maa le sami o ke le loa au. Ia mai le si mea, e lua au po le kasi. O le pule kasi le, ma le pule kasi e ofu tai au le lotu. Ia. Whai ama uwa, e te kao. O pepe au le sami a. O laua wa paaso mai le atua le sami, e kukuli ka ua ka o le fale. Ia. Pa mai lois pepe au. Ia, okay. Ia, mao loa, mao le taabali. Ia, mao atu loa. Remember lai kaua kumoa lai tāpuna, ele yo I Pangakongo, Yeah, well, fia se whaiwhi au. It's a pure holy date.
And besides, it was God's holy Sabbath. So everything should be pure and holy. Mai lole lei lava e au. O la sila mai lau tama. O ia na awina mai ia. O whapea, le teo posa o tofi lea. Wa mai tonu lava au ile plestene lea sui plestene. A la whai lotu sa mnea whatala. O atu loa la, o atu tu nei la le taa vale ile mela e ile. Wharisa. Wa pe uma moli. Wa le eise moli, wa momoe uma tangata wa middle of the night. Ai whai mai le whaiwhi au. O whapea la uia ai la o mai le ma date ina. Whapea la uia ai la oso e se le whaiwhi au. Ia ai te molo ma le mea. Yo, le loa po wa tili fia nofo le whaiwhi au le blessene le wate loa. O malawe matu e karesia Pastor Watia. A very handsome man in his 40s, 50s, yeah. So, I tell you, I might have found. Well, only two la le o tutuila. Pai atu ai le ai. I might have found. It's a fia haluai. O fatu. O middle of the night. I might have found. Le ai. O te pepe. O te popole. Trust me. Okay. Okay, because o pepe au lau trust ya. Yeah, ma o. O te tari tono mai. No matter, even though it was the middle of the night, I walked going, for like, yo, alao, yo, mai, yo, nunga mela e masifau, malisi nuunga, ya, umai mela ya sailele, iyo so, matutu ila e po. Awale, mana tuole sa patele tua, but it was, I believe it was all God's plan, because that was the very last day, night, I saw him, and I never seen him before. Yeah, ma fo e loela ile parisa, o momolis feife out. O le feife au la lea sa Pastor Wati, sa o fa longo in lato sauninga pa announcements pa mai o ia, e fa ia le women ministry ile lima ile vaveao. O ia fo il a faina il baptisonga, o ia le fa il baptisonga ile sa pati. Ia wa o fo ile nei la wa aluloa, wa ma o atu loa. Ia ai fa mai le feife au, o atu loa ai fa mai feife au. Le ai taoa ko ai I le mela le halanga le ko kongo falsa e mo moe o mai o ye ma ki a kongo ma li ko inga ma fai awe o mai o ma all over I sauninga ia pa mai lo le fai au ka u ia ku ka vale le liu mai ku kongo le fai kokoa e o ngi kapungi ia la e ka pongi lo le fai koko ai loa o mai ka ngaka ia mako ko inga fai au ko usau mai ka e vanga o faku oh my gosh yeah okay thank you very much for spending precious time with me and singing lovely songs you know wolf up ties fai au ia mai oi mai as fai au fa mai sau tai au mata lo papti songa le fai tai au ai fai atu au ia wa lei ka lo au ia wa susu le fai kokoa e halo si fai au kolo I fa pesi fai au wa ngalo lava la ia au lau ke nervous lava au ia ka lo ai wa ke ale lima ai fai atu au fai au oh my gosh ele fai ia ministry a women ministry le lima oi foi le fai papki songa kai au oi ka fe ia nga fa mai le fai au ngale uia kore ka vale ui mai e ka pongi nga fai kokoa ia ke le fa alongo la ngale alo si fai au ku kongo le fai kokoa o le fale la le se fai kokoa e open windows open me ui ai ka kongo I mai au ke le loinga la o lai mo moe mai ai a ko inga o fai au sa vai o manua o boru kukuila you know ngau kang ko alu lo si fai au kang au ia close mai le fai kokoa
Ai pa all fai kokoa. Oh my gosh. Lo behold, I saw all these heads. Bap. E mamoi o man foloa. Ai nga va ai fa alongo loile. Ai nga fa alongo lo ma fa akali ngai fai fe au. Pole ale ke me sa wai wati. La halu langa date. I can't know when I closed the door. I saw all these heads. Bap. Papa malako I afu. Fa bear. Kilo my bear. Oh my gosh. Oh Daddy Lord, forgive me. Yeah, you know, oh walo lo la ile mo ala ka avale. Yeah, walo lo la hotel. I said goodbye my feeling. You know, I'm so embarrassed so far being la engosia. Well, so yeah, so I didn't the sleepless gang for a date, but it was not my fault. It was all God's plan for me to encounter the church, SDA Church. Ole SDA Church la na mana ole to Otealu, sa vali ai ma encounter. Wa uma nei la ele papti songa otele ia loai. So ke ma ai kilo mai kamalo lo uma ma wa am fai fi au ya wa pe pa pe. Iba ai si mai ka inga la le ngalu ave mak fai fi au nga po. Wa uma me fa pe ngam ke le ma sange ya au ya. Ya ale la ke le ia loai la papti songa anga kolo aku fai fi au. Come and be a part of the baptism of aku. It's okay. Yeah, anyways, ke le isau la ngo fa le hotel. Ale next day la lea wa fai lole enga kele anga ma enga fa ma vai ai la ya ngai kanga ka uman ngai a o fai au from Upolu from Savai Kukuila wherever they were fai ele enga ai o la fai le enga fa ma vai o le malai va le restaurant kolo aku loa ya place kenge. Ya male sunga place keng sui place keng la hotel. Crystal, o lewa bala aulia oe. Falo atu ya te oe. Ya susu mai. O lela a faile mato ainga fa ma vai uma ya te a kona fai fi au mai I ma o. Ai o ore mato ma lo fa aloloangia. Ya o le ya lewa lawa si fai fi au te ma. Ya wa amifale ke le fongi ile plestene fa pe mai Crystal ya o le fa atali atu mato wai ai uma I nei mato a le mato fa atali atu o el mato malo fa alolongia ya wai la o ya o le a o le mafau wai le denied remember God sent to me ya wa walu lo ko ke lo la kalai ba kula uka vale ko ke lo uma mela ele le mala vale e entra kula alu sawale le awala umia o la kula eso solo kula uka vale la kuku mai lava ku mai place kenge kuku mai ya sui place kenge ya wati kauleng kuku uma mai ya matina ya makia ko makanga ko mai wa kuku mai mape o se ma lo place kenge falolongia o kuku ma fa kali mai ya o lato lo wa lo o paka mai le tu la le o fa pe agoi you know okay I'm coming ke manga o yo uma awanga ko kongo so wa le paka ma o kana ngoi le tu I always carry my Bible and I always talk to the Lord in my car su ela tu spaia Polia name me if I insist I will die, Lord God. You know. Anyways. O umanela o umai tatonu ulova ai mai la utino wa luat. O ngofo se furu le lava me ngoke ngofo le ka avale. O lo o ma nge kamalo lo ko inga faite a. Ia wa ange mai sabili. Ia ai wa le bang fa kali mai kanga ka o mangai fai fe au mangai ko kongo le restaurant wa fiu fa kali mai ya o ke lu wa ko kongo a o la nga ai a o ko yo a le wa la fi ko kongo le ka avale wo fa apela o fa punga a pe wi ka fe ia
Nanga le masangi a oi me papea. Anyways, was a vili ala le mea. Maia kua. O oi ka fe si fai fe au si sui ples kenge fai fe au Pastor Wati. Lo wa lifo papea. Kilo solo a lifo papea kilo solo. Anga o le wa aia ku lava le io si fai fe au. O le ale lea solo sa vili wa ma lo si le sa vili. Wa ngali fa apea o le close le ia si fai fe au. Ma sa vali solo so e awa. O va be wika fe. I'm sorry God. I'm sorry dear Lord. Ya o kanga lo o lo fa wa ko so e solo ngai sa vili. Yo kanga lo so I opened the door. I said, Pastor Wati, I'm here. If I'm like, oh, sao le ako sa fai fe au. Sao. Ele ma fai lava nga ai. Le ma fai nga oka me ai se su ako. Oh, ya nga amaka ya apologize. Oh, I'm so sorry. Kalwaila anga vave alu. Ele sabili le kaule le ia si fai fe au. Ya awa anyways. Ma ole totonu. Ya. Ole lau la. Eke o me ale lau. Ole ples kenge awa maka e kai sengo for my old president Willie Solofa. Awa fa abango mai le isi entole lau mo au. Ya. O watu au ya o walwas. O no for tama lau. There were little single chairs. Ya. O kilo me ka ya. What is this? Mako fa kali ako ai sa walungo for my o. Ya. And latu loa ia wati lau table. I say, sao no for le isi pito lau le fa atali uma mai lava ia oe. Ya. O fai atu loi si fai fe au le ba ai. Fa fe tai te le lava fa alo. O au. Ele ma fai na o ai use wa uma kele ngai mea. Ke le ma sangi ai. I'm not used to this kind of honor. Susu oe alo no fai inga o oe sui pleskenge o Pastor Willie o Solofa o le pleskenge ngofo uma o lua leo lau. Ale I know I can't do that. Who am I to take that honorable seat? I do not deserve it. You deserve it. You are the vice president of our church. Ya, alo lo se fai au le wa fai ia ile mato pleste ne musu. Ala kilo mai mau ka ngaka. Ya. Fai lo le fai ia Pastor Wati il pleste ne. E mai Cristo e sau. E mana o ia Cristo e no fa tama lau lale. Ya, o te le mana o lau te no foi te mana o te ale ma no fa ma ai. Yes. Fape mai fai au se kalo fai. Ya, ngai wala inga e lofa mai au lo ke mau ke le manga o ngai fa alo longa fai mai papea. I'm not used to it. Wa yo te lo ta mau lalo lava u ma walu you mo ke le ma sangi ngo fo ngi me ngi lau fa pe ngai ma sa fa lo alonga ma longa fa pe ngai. You know, I'm not used to it. Yeah. La to lo fai au ma ai. O ma lola ia. Fa mai lola le patonunga. Ya, o la alo le tato o sa fainga. Yo la alo le tato a e ta uno meanga e follow up. Ya. O oela Pastor Wati. O la o lo ma Cristo. Iyo e. Ya. Alo ela mare a o le sa mai sabai. E lo na ta lo na ingoa e sa mai sabai. O abe o cafe le la abe o yeah, it's okay. God sent me here. Yeah, mato wo ala ia. Fa mai lo mato ola I malai lo. Ole area na ale plesikenge le sui plesikenge e attack. E alwe follow up ikanga ka umayenga ngo mai very nice, very good system. Yeah, fa mai lo le tala fa au. Bye. Cristo. Lo uma la metanga te le so to lua. Leva pa ina maliu so to lua. Ai va ai fa longa mai oi. A tata wo atu. La a tata wo I fale uma nela asi. O le area na ale plesi kenge le sui plesi kenge e attack. E alwe follow up ikanga ka umayenga ngo mai very nice, very good system. Yeah, fa mai lo le tala fa au. Bye. Cristo. Lo uma la metanga te le so to lua. Leva pa ina maliu so to lua. Ai va ai fa longa mai oi. A tata wo atu. La a tata wo I fale uma nela asi asi.
ole a dress oi o lo to lua o lo fale tua. Wa tala o manga tangata le la pai mai oi. O so fale tua po. Ia a fa atu la ia oi. Ia e pule lava oi po lalo tali a o laila a address e au oi o lo fale tua. Ia ma o yoia to lava au ia wa you know that's my mission and that's my passion is to spread the gospel of Jesus Christ on o matua o langa luenga le missionary. Yeah, e ola pa a missionary for ya. Yeah, they said I had no problem going to houses, you know. Yeah, wa o uso le pese. Yeah, fa langi mai e fai au. Yeah, su mai le lo sunga fai au po le ala fa langi mawalunga mai mamalu ia fa pe fo ia show fa tua. Ia au ke le walo wika fefe. O le melen awina mai ia o e le tu le Daddy Lord God. Is this why you sent me? Anyways, o le fale, ia a mai me ai le fale. Vai mai me ai le fale. E o mai fo wa ka le fa. Wa kumula ka mga basole le ai le ainga. Ia malu ali ngai fa alo o a o le fai tu o fai fe a. Ia o walo o le lavalo o fai atu loa la ia seva ai. Wa o fefe la mai le o e ai o mai mai le ko ma le ko. Se o ia o loa la wale ngofo le kaavale. O walo ngofo le kaavale o lava la o pesenga. O e pese le ia pese le lotu. Ai la unga nga ia ma fai upu wapo ai. Ia ale te a kono o le awa o le na mao. E sosohani mai au le pese. E malu mai a. E wape na lava o wape o le misiona la lea. Na awina mai o le atua e whai to tonu o le SDA Church. Samoa o lao misiona le na whai I to tonu o le SDA Church. O le o waso muli lava le na sa o whato whai I Plestene, President Willie Solofa, matangata maululunga o matangata pa ia malo le atua e karesia le atua. Ai me se foi lo whato wha I le sui Plestene Pasawati calling. Ia, nei ula ia na toe lele o ia I manua, ma whai mai ate au. O te tau nuu loi manua, o kolo atu loi aoe, e te sau e tā ewa I ofu, maulo senga. Ia. E rei tau nuu la ia mea, pa mai le atua, my beloved daughter, I don't want you to go there. O e te anu. I want you to pack your bags, go to Upolu, Savai. Go. I have things for you to do. I will tell you, I will show you, I will teach you. I will go with you, I'll walk together with you. There are more churches you need to walk through. Yeah. Pag lola o ako pao. Alu gesi lo va lele alu kukuila. Fatai tali ai lo va te alui. O te alui. I Samoa I Upolu Savai. O te lei alu ese la I mai manua. Nau lau I loa ta ita I lau misiona na whai o lai veli ma le ofu pae. Na uwalu le tu lale, the corner of one of the whole village, sa vali mala utus paia ka le whaua ka ungu le si corner. Wai latu loe le latu loe ia talo patofa? No. E latu walau lia mai au ia whai se upu. Ia male mission number 1 au na ole fe au e tasi lava. Na point o maila o walu I pale asau I manua, o lo o walu e tu tuli te moni, na fe fefe tangata manua, na fe oti tangata manua, e o watu e a itu tali tono e lato, ave tamaiti. O isi o ave tangata tamaiti I lunga whanu oti a lo o grandpa, ma ave vai vela, ma fe tā ngisi ai. O walu lo mala o tuspa ia, sao mai lesi corner, alu lisi kono fale asao.
ma lau tuspa ia, ma lau ofu pae, ma lau veli. O lau mission na pai ta I a inga uma. Na tutuli mai iau e lea tua, e tutuli a itu. Wa tolu tai tonu I lo grandpa. Wa tolu tai tonu tangata oti. Wa tolu tai tonu I le nganga leanga. E le ainia itu. Wa whioti tau tamaita o tau whaale tonu lava le whawhanga o kameki. Wa whioki o kouka luai le engi po mai, le engi pale mai. A mai se isi, e whaakari lava se isau le waalele le kai au ka ave kangaka I o e o aku oki. E le mai la ia lag o tatou nuu. O le leai se pale mai, ma lag o le mea tau healthy kameki. Wa whioti ai, ele whaapeo o sa kangi pole ki a polo o grandpa. No. O le motu ne motu manua e iai le atua e tasi lawa pai sa. Mai pai sa, le to te oa I sa, aso sa uma. E lo lotu ai au te oa tau tati tonu ia itu. Ia, o le mission na ona whai. Tau tangata uma, so ia, ko wha vale valea, kali kongi a iku, e le yangi a iku, ua a winga mai au le atua mai tuspa ia o le pelu. Tau ate o tau whao le tanga. E tau wola malolo, ai e tau moe malolo, e le koe whewhengi a iku, e le engi a iku, a lewa usau e kukuli a iku. Lai ki kira mai a iku, le kokongo leanga kangu leanga le sawele o ngoa. Oa o la wa usau, la whawhine o le atua, o ai la paua, o a iku, o la whawhine o le atua, malanga misiona, o le atua. Ia wa walu ese loa o walu loi upolu. Samoa, e ele mafuanga na awina ia au le atua e encounter the 7 churches. Pei o na awina le atua Ioane le evangelia no Ioane le faalinga. E ale sa vali I e kalesia fitu, e kalesia la tikaya. Ia ma fa solo to ia e fa pena uman lava. Le awina le atua ia te au. Sa vali e fa asino mai te au le faalinga 7 churches at the end of time. This is a revelation at the end of time, the 7 churches. Ia ole trip nga pole misiona papitole na au ile mole SDA 7-day Adventist Church o taitono lai to atele tangata o kalesia so fitu all over New Zealand, Australia, Fiji, Hawaii, all over, lo fa longo mai. It is seriously the revelation of the 7 churches, God's 7 churches. Yet Samoa, ole unganga o la misiona, special mission, I totono le kalesia le amato SDA. Second, Papea ole aluatu male 2nd churches, second revelation, ole 2nd church, ole mission na awina ole atua, ole church lea e kau ole reformer. But because the reformer it has a long story, ole ale tau nua tuaile reformer le nei po. But next week, it will all be about the Reformer Church. O le church luna lua lea, na awina iawe lea tua, reveal, encounter the revelation of the Reformer Church. Yeah, join me next week. Same time, same station. So fonga oi tai au fo. O le manua tele program, ale nei po, ale nei temi, la whaangatai ia le series lea lewa ngatai le First Church of SDA Church. Next week will be the Reformer Church. The following week will be the 3rd church, the Billy Church, and so on and so on. Uma loa le series Revelations pa'alia te oto ia 7 churches ia.
ona manao la ia fina ngalo le atua, e whaaali atu ia auto le lalo langi atoa, le Antichrist. Remember, mai le atua, mai tu spa ia, e lea fio mai Yesu, banga na whaaali moa mai le Antichristo. E umaloa series here at the end of the 7 churches, e o leisi loa le na ole talk show au, ole reveal to you the whole wide world who God showed me, what God has shown me, the Antichrist. Ole bayaso la lea join me with the Reformed Church. I will reveal to you all about Reformed Church, and that was a very romantic, loving story. Ale temene se fa mole lava all a face to break. All a salta to fashion. Yeah, la tato bavi o le po. Yeah, te fio o fo ia si asi so to ngane o luka o to uma ie loina so to ngane o to dia pala sao ma relatives fa mole lava. Ta talo mai mo so to ngane o se ruka. Wa to titi lava fa le tonu na ia ana na pia lo wa manuia le fa malolonga le tua a ona ia lava me o tino lo o fa vai ai mo lo tinga. Please pray for Brother Luca. He's my brother. He's my first cousin, and he is my flesh and blood and bone. Please pray for him and pray for his wife and all his children. Tai ale temine ole asas tato pese fa mole lava pastor se itama lava se pese o te awa lofa tuai ele mato sui prestene faife aulea Pastor Wati malana faletua malafa now my grandchildren. This is Pastor Wati and lovely wife. This is your dedication special from me.
Welcome back to Silverponga Otaiapo. As of now, we are going to have our fashion show. Okay, guys, I know you're desperate for fashion, so it's time. It's time for our fashion segment. Finally, I hope you enjoy it. So tonight we want to show the look Crystal is wearing. She looks stunning as always. And so the last minute I was designing something different, and so the last minute she called me and said, "Okay, I need a dress for a wedding." So I have to put away the design that I was doing, and so I started working on the dress she asked for it. So she's supposed to wear purple, the dress, but we're breaking the rules, and so we decided to do purple and silver. So the silver is kind of like metallic fabric, shiny, and so we mix it with organza fabric. So and it's a short cocktail dress, and she's wearing a lot of ruffles. She asked for a lot of ruffles, which she loves ruffles. The sleeves, they look amazing. And then the top, it has all ruffles around, which you can wear it on top of your shoulders. You see it like this, or you can make it. If you wanna look more sexy, so you can do it out of shoulder. And it's a short dress, so she likes to show her sexy legs. So I make it a little bit up the knee, so it looks pretty amazing. I think so. I hope you guys like it, you love it, and so it's a special dress. I guess she's gonna wear it on Sunday for the special wedding occasion. She wants out of shoulder, and it looks different. So you can have two different looks in one. And the sleeves, the ruffles on the sleeves, they're just stunning. The look is amazing. And you can wear it with different kind of shoes colors, like silver, purple, red, white. You can pick the different color for the shoes. And you can accessorize the way you want it, She's wearing the glasses, the accessories, and she loves the hats, the fascinator is very pretty. It matches with the ruffles. So I think it's pretty amazing. I hope you guys love it. She loves it. So what did you think, Crystal? How did you love it? Did I accomplish the This coming Sunday, my family is having a wedding. My niece, my sister, my daughter is getting married. She's getting married to an Indian. Yay! Anyways, my Jackson family, particular family, are wearing purple. We're wearing something purple. My daughter said they decided the color. Color la the Jackson 5 ole purple. Our favorite color ole purple. Yeah. And my girls decided the color. They chose the color. Yeah, well, I'm at the Mayala, your Nate tomato, your Nate poem, your Maya, Cola Masha, Tamala, or Tamatama. They were retired Marine by my color, my love. Mommy, what color are you wearing?
I said, baby, you've been bothering me. Your kids been bothering me. Even the girls call me, Mommy, what color you wearing? And I said, and my son said, Mommy, what color you wearing? And I said, purple. Oh my gosh. And then my show Tama, it's a lot show Tama. But my good mommy, that's the color we are, the Jackson are wearing. Jackson family are wearing. Okay, we'll be wearing purple. And I said, okay. Yeah, I will wear purple. My daughter Jackie called me like Monday. Mommy, we are going to wear purple. Can you wear purple? Yeah, all pa now la. Ora umala ko purple ile Amazon. Why order ngay ya? Nga ngay ka ngu. Ko lolo ya Sammy. I called Sammy immediately. I said, Sammy, we are wearing purple. Oh my God. So I said, and Sammy said, oh, okay, what do you want? This is exactly what I told Sammy. Okay, Sammy, design me a sexy purple. You know we are going to have a big wedding. We're going to have a lot of people there. All over. I have the biggest family in Orange County. And people all over, they're going to come and flow in. And I want to be, I said, Sammy, you know I want to be the best and be the sexiest woman over there. And you better design me something sexy. And this is what I would like for you to design me. I want a purple dress, a lot of ruffles, and with an open back. I want to show the world my sexy back. I want to show my girls, my daughters. If you're sexy, I'll come beat my So I said to Sammy, I want my purple to be an open back, to show my sexy back. I want my purple to be short, you know. Tengo mai fai man to pagi short dress lava we sa kami lo kuya apaila yung opo mangi opo kore kasi. Anyways, tanga ay may Sammy, don't worry about it. I will make sure you look beautiful. Okay. O Neila, o walong lola Vicky may Sammy. So no le vale sa ugi ka ele sa uka ele sa ulo ale ay Sammy. Kila ko le purple. Pa maulo la purple. O kaya oh my gosh. Papi, Sammy, o le malia que le ya. Ele pa pes it's okay. It's nice and everything else. It's okay. Kasi le mele missing. What did I tell you? Missing on my dress. The open back. Tell them, really listen to me. I said, Sammy, why you put the zipper? I told you to design my dress sexy, to design my dress with an open back. Stupid idiot. Because Sammy, if I'm like, you look perfect like that. How about with Sammy? Or too short, get a little dress. They're like, yeah, may Sammy, no, that's perfect. Yeah, papi nga lava, yeah. Si papa pinga, mama away. You know, advise each other. We advise each other. So people, this is my purple. Girls, I know my girls are watching me, my sons are watching me, and probably a whole bunch of cousins are watching me, my nieces. Anyways, this is my purple girls. This is my purple people. And I told Sammy, I just want to wear, add silver on it. Add silver, make the dress, the body dress silver, and then fill it with ruffles, purple ruffles. So perfect. It's exactly what I wanted. It's not open back, but it's outer shoulders, and still she looks sexy. You know, you can wear it two different ways. On top of the shoulders, or you can put it down, and you're gonna be outer shoulders, and still she looks sexy and elegant. That's a loyal son. Now I can't show my back. I'm not gonna wear this dress. If I mean something, why not? Look, you can show your shoulder. You can use it as a What do you think, guys? Irish like this, right?
Count Lord Sami Upapia. You can wear many times, many ways, many styles, and you'll be the only dress like this at the wedding. Like this, see? And then, if not, like this. You see? Yeah, yeah. Pag pahinga le fashion le, yeah, may po isami, yeah, like this. Put it down, Sami, please. Yeah, may po isami, yeah, po, yeah, pa, ay. Yeah, wa tele, yeah, sky sexy, yeah, ilo ole, open bag sex. Yeah. Yeah, ay, yeah, ole fashion le. And I'm gonna wear this to my wedding, and also it's my birthday. Yeah, my birthday. Yes. So thank you very much for my Happy beautiful birthday. dress. I mean, I'm talking about my birthday dress for my birthday. Thank you very much. So Your people, special dress. this is my purple, my dress, my purple, and it's a great joy. And I feel very fortunate, and it's so good to wear fashions made by Sami. He's so artistic. He's Yeah, so fantastic. every style with Crystal is like to be a Project Runway, because she changed her minds like all of a sudden, and then I have to start working, different projects. Sometimes I'm working on a project and then she wants something else, so she changed her mind every time. So, but at the end, she's happy, and I'm happy to see her I'm happy. super happy. And as I always telling you, you can get the same designs on different fabric, different colors, the same style. So we can do anything, any style you decided. And she wears the hats, but if you don't want the hat, you can wear it with no hat, and you can accessorize it the way you want it. So I think she's happy, and so I hope you I'm guys, super happy. you guys enjoy it, love it, the designs, and I'm so not we're gonna go back in the back, and then we're gonna bring Puletasi now. Yeah, we're So gonna break now. We're gonna have a song play while we go out there. We're gonna move out in the back and put on a Dusty fashion. Okay, we'll see you in a little bit. Thank you, Patona. Hey, yo, big wave. Tell the mic on. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ne. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ne. Okay, your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding. Take it to the island way. Okay, your baby mama. Put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in the small jam way. Jam in the small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ne. Let me take it from here. Solomon girl straight up, right hoochie mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm drumming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me jumping on me beat, make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2x2, and now we shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ne. Yes, one drop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up.
backward. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind up, go down again. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. Twist it back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Talking more fina, anane. Talking more fina, ne. Talking more fina, ne. Talking more fina, ne. Talking more fina, ne. Sela ia masiva, inuma isa vai lima. Mai pohilo wita, mai pohilo pisa, aina olo pia. Malung masole, mai lima pamul bonle. In fatu pitope ole a omole. Ole vai lima le. Masiva, inuma isa vai lima. Mai foi lo vita, mai foi lo fisa, aina lo fia. Vai lima, oi lima. De ijs is klein. Deze part ijs gaan bij lima, mele moa. Mensen bij lima. Ja, bakelo bij lima leli, man. 1, 2, 3. Patia, le vai lima le u asia. Umera tasia Samoa, va pe pu ia Aotearoa, ato male Vasaroa. Inu matama, awa te pata patapa. Ta ila pa anga vai lima lo suafa. Vai de man Samoa malona masoa. Vai luna metia fuma lona ingoa. Sela ia masiva, inuma ia sa vai lima. Mai foi lo vita, mai foi lo pisa, aina lo fia. Sela ia masiva, inuma ia sa vai lima. Mai foi lo vita, mai foi lo pisa, aina lo fia. Sa uno fo fatali male ono sai.
upumalu he failea mau sulu ni moa molulu liu liu pulu weta musu se masalo wa emusu yata ita wata o upu fabesi tenyu stila Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foia e malolo I lo ainga O te fia faia tu masongi yo fofonga Tinga ona le tau e tu maupele lo fa A o e ua sui I lauva ai Sina upu se tasi o te fia e luai I lo fia falongo I sa upu mai ia oe hani Ma imau mafutanga mafana Pe analea ile fili ole ne yolanga Okay, guys, we are back. O ulangona wa mawa So Kirchi is wearing the bullet tassy. So we decided to bring you some prints tonight. Flowers print. It's very sexy on the top, arrow shoulder. Or you can wear it just regular. You can just put it on top and you can wear it on your shoulder. And with the fabulous sleeves, we're kinda weird sleeves with ruffles and kinda pointy at the end. This is kinda like a little bit baggy, so you can feel comfortable and you can wear it for summer or any season. There's the whole outfit, two pieces, the same print with the flowers. I hope you guys like it. Still, she's deciding if she likes it or not. So I hope you guys likes it. This is the last look at the bullet tassy, and so next week we're gonna bring you more fashion. So how do you feel? Do you feel comfortable or? It's loose and it's very comfortable. And it's also the style for pregnant women. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you Ilo fia falongo I sa upu mai ia oe hani Mafutanga mafana Pe analea ile fili ole ne yolanga Sexy at the same time. You're looking sexy as you're carrying your baby. You know, in the and my boy is arming a file t-shirt, the shirt, aloha shirt, alo to alua, that will always paki. So not only that you're pregnant, but you still look beautiful. You still wearing fashion. So this is it, women. The combination of the prints I think is beautiful. It's like turquoise with red, black, and white. So all different colors. So I think the print is very pretty. That's for skinny girls, you know, like her size, or it can fit on ladies with
bigger sizes, you know, like can be a size that you call a one size. You know, it can be it can fit until extra large for women's extra large because the fabric is very stretchy and kind of baggy, so it's perfect for like 3 or 4 sizes. You hear Soli say Manaya. Manaya means good, beautiful, nice, pretty. Thank you. Yeah, all those words. Because we're limited in our language, but in English, beautiful, pretty, exotic, you know, fantastic, you name it, it's beautiful. That's what Soli said. Yeah, the colors. Do you like the colors? Yeah, very beautiful, it's very colorful. It's a paradise look. You know, as I was telling you, back there, this is like daily wear, daily look, daily color, because we're people of paradise. So paradise is a mixture of beautiful, exotic color, print, beautiful flowers, beautiful rainbow, beautiful materials, and all kinds of sweet colors. So I feel like an island woman, very literally wearing this outfit. Thank you very much. I'm so surprised that you had time to make this and also make my triple one. Okay, ladies and gentlemen. That was the last look. I hope you guys enjoy it for tonight, the fashion segment, and so we'll bring you next Wednesday something different. I hope you guys enjoy it. We love you, and thank you for joining us tonight, and we're waiting for you next Wednesday. Have a good night. God bless you. And we love you. Thank you. I really appreciate it. So good to wear your fashions, whatever kind of fashions you make for me. I appreciate equally. May God bless you with more talent. Okay. They don't teach investing in school. Janita came to me last night and she crying. Hey, this is Selena, everybody. I want y'all to get down with me tonight. This is how it's gonna happen. Hey, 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 hey. Let's get down with it, y'all. Yes. Sé que quieres por nuevo amor. Si amarillo o quererme ser lo amador. Si mi amigo
got this. Cada vez que la leva sai. Mi corazón se vete. No lo vuelo le cuelai. Mi sangre llora. Llenora llora. No lo vuelo le cuelai. Mi canta llora. Llenora llora. No lo vuelo le cuelai. Mi gana así, así. A biri biri bambo. A biri biri bambo. A biri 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 bambo. A biri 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 bambo. Oh yeah. Mi gana así, mi gana así. Mi gana es que la leva sai. Whoa, whoa. Ah na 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 na. Mi corazón se vede. Esta vez que la leva sai. Esta volví go. Nací. No yeah. No yeah. No yeah. No yeah. No yeah. Oh There ain't nowhere. Oh, Daddy, I don't even know when I think it's the moonlight. Have a good night, guys. See you next Wednesday. We love you. O nanga nga manu atele mai siu ponga o tai au fo tatu toi a pirai poli le lofa tu no le tu le vai aso le asolulu ia stampa manu atele le tua ia te o to wow sela yeah ni le exercise anyways Fato ese atu ya te otou, mātua toa ngane uso a inga wo, pe a whai lava ua ye se upu, ua te se atu ai, lo o nei ngutu, ia, o se a lava se upu, ele i au atu ai, le lama wha Samoa, ia fato ese mai o au se au ona ya te otou patai tele lava. We love you, we praise you, and look forward to see you. Patai tele al mato si ufaponga o le mato Pule, CEO, whaatono le pionga tule epa patai sua. A me se foi, ele mato tautua lo i nei a mato encouraged mato pia mai sang mai ile mato nei foi program. Yeah, may God bless you all. Love you. Goodbye. See you next Wednesday. Thank you for joining us. Her skin was soft as the velvet sky, and her hair is shone in the moonlight. As the music did play, were the night turned to day, and I held her tight. Then she looked at me with her dark brown eyes, and she whispered, "Hasta la." For me, because I had